Лара Мирхалиев. Абу Хурайра бах. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فهذا البير عبارة عن تبرع من بعض الإخوة الشيشانيين لصالح شهداء الإبادة الجماعية لعام 1944، وقد تبرعوا به عبر جمعية سلسبيل الفرنسية. والآن نرفع الدعاء لمقام هؤلاء الشهداء. آمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم، وأدخلهم الجنة وأعذهم من النار. اللهم من كان منهم مسيئا فتجاوز عنه، ومن كان منهم محسنا فتقبله في العليين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تتقبله من الشهداء. اللهم إنهم مظلومون قد أبيدوا. اللهم فإنا نسألك أن تتقبلهم من الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كان سببا في حفر هذا البئر فأجر له به نهرا في الجنة وتقبل منه وجازه، إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ХӀара боху беш верг вуй, Албаков Шемал ву шуна. Французский маттахь дуй, дӀа а язъеш, эццахь яздина ю шуна, чечен аьлла ду шуна. Цхьа а гӀалгӀай батт тӀе тухуш, гӀалгӀай дӀабохуш бу, Сибре бигина, туда-сюда аьлла. Албаков Шемал бохуш шуна, и гази ю шуна, и боху беш верг дуй. Цара боху цкъа Россия олуш ца хеза шуна? Помощь Шашани Россия. Не, ну почему сразу газ, может, он уьстагӀ, баран? И хӀун ю ца хаьа суна, таг ма йоцучу муькъе дуй, и Албаков боху, и боху йолуш егин дуй, нохчий, хӀинца иштта дуй, и ар акхаро яц, а Европа мел ю цхьана тӀураш деччи, ма хӀун а дина, нах бойуш, нахана чу машенаш еччул акхаро и, ХӀинца царна гӀо деш ду нохчий аьлла, Албаков ву и болх беш верг. Французский маттахь яздина ю, ша ерг французский маттахь деш ду. Кхетий шу? ХӀара болх иштта бу шуна. Халиф, цхьа хаттар дара-кх сан хьоьга. Бисмиллах, Аллахьа пурбанца ду-кх ша дерг, хьалавала. Халиф, хӀинца бусурба нах-м гайтар ахь дац, цхьацца гӀуллакхаш деш, белхаш беш. ХӀинца ас Уьш бусурба нах буй хьо, хӀун бусурба нах ю? Хаттар дайтан, хаттар дайтан. Царел боьха хӀумаш йоцуш хӀокху и бусурба нах. Хаттар дара-кх ас, Халиф, со хьоьга вистхуьлуш вац, цхьанна сатийсац. Хьо йистхила, хьо вуй, я? Собар де, собар де, сех ма ло, сех ма ло, собар де. Хьоьга хаттар делча, тӀаккха вистхуьлур хьо. Халиф, хаттар дара сан. Буьстхила, бусурба нах. ЛадогӀа, собар де. ДӀавала бусурба нах волча, дӀагӀо, хӀун деш аш ву? Собар де. ХӀун деш ву, бахьа, бусурба нах волча, дӀагӀо. Халиф, хӀинца бусурба нах гайта, хӀинца шу партес деш дерг дийца. Ненависть, радикализм, ненависть к людям. За полчаса дуьненна насихьат деш ду тхо. Бусурба нах гайтина. Нет, я имею в виду, хьайн шу партес деш дерг дийца, шу партес деш дерг дийца. ХӀун дина? И кӀега мир бетта беш бара-кх оцу нахана, дац, кхетий хьо? Иштта поддерживать бечарна дуй? Эцо муха элира, аса вахун хаттар жоп лара, я АллахӀ, гечде ахь. О динчунна, о тӀедаг кечдинчунна, я АллахӀ. Халиф, тӀаккха ахь дуьйцучунна СМ, маршалла ду. ХӀун меттиг а, антитеррорец адепт ваьлла хьуна? Мила ву и, ва? Неважно. Ну, хӀара ши жовхӀарин луьйш ву-кх цхьаьна, оказывается. ЖовхӀарин луьйш хилла хӀара ши отдельно. Гучубевлла хьуна уьш вайна. Бер, хьан баьхкина уьш? Мила ву те, ва хӀай? Бусурба нахана гайча. ЖовхӀарин лера, и тала васник, миччанхьа лийча магар суна. Ма ле, гӀуллакх дац де беллачу да. Бусурба нахана ле. Халиф, хӀинца ах сахьт сов хан ю со кху чохь волу. Мича Ӏаш ву, адаман лера, адаман лера, ненависть, расизм боху хӀума доцу, кхин хӀума хезна хӀума дац, шу партес дуьйцуш. Халиф, хезна хьо? Бусурба нахана юкъа Ӏаш вуй, бара? ЖМ, ЖМ, иштта мелла, иштта хили вай, СМ, кӀант, иштта халифе вистхуьлуш вари, тӀаккха вешан мелла порядочный дуй, вешан хӀуманна тӀехь кхуьуш дуй, хаийти вай, иштта. Дика ду, дика ду. Дика ду, вистхила. Да ладно, адаман луьйш тӀе ца лелла со. Но сайн къоман тӀехь доцург, сайн къоман тӀехь харцо еш цхьа нах гича, уьш нах аьлча, нах йоцу хӀумаш гича, уьш дӀагайта сайн декхар хетта иштта. Цхьа чӀогӀа со чӀогӀа хеташ, я цхьаъ лахара хеташ вац со. Иштта обычно, простой, самый простой нохчий къоман юкъара цхьа дакъа ду-кх со. Ну, сайн дайшна тӀе цхьа боьхалла, харцо, бусалба динна ца, сон хӀара дерриг дуьне дац, бусалба хилла, сайн дайшна тӀе харцо кхуллуш балахь, со царна дуьхьал вер ву. Иза каша гӀур ву со, кеша жоьжахати гӀур ву со, хӀунда аьлча сан вари дай цига боьдуш бу 100%, АллахӀо бохург бакъ далахь. Со цига жоьжахати воьдуш, со Ӏарбой бардайчу ца воьду сайн дайшна лелош. Иштта кхин хӀума дац кхузахь, мила СД. Цхьа бусалба нахана луьйш, керста нахана луьйш. Ас хӀинца хьуна, хӀокху чохь дӀахӀиттира хьуна. Европан ва Американ массарна а луьйш цхьаъ вара хьо, уьш боьха хӀума. Ас боьха хӀумаш ю ца боху. Это, ну, цхьа боьха хӀума, сайн къоман, цхьа иштта отдельно сан къам билгал дохуш, массо а Ӏуьргахь, чечен, чечен, хӀун аьлла бохуш. И суна ца мега, со Ӏад Ӏийр вац, со каша гӀур ву, со жоьжахати гӀур ву, деша. ХӀинца со АллахӀан дуьхьал ваьлларг ма ве сох. И хӀун дер ву шуна, вайша, один ваккхалуш боху ас. Да, и муха хуьлу, со ма вайша, АллахӀан дуьхьал. И АллахӀо боху, шаьш де боху ас. Это сан къомига де а ца бохуш. Шаьш деш доцург, шаьш дийр доцург, дин къоман коча ма тасийша, бо шу нах яц боху ас, цу тӀехь чекхйолу. Шу цхьаъ яьлла яц, шу доьзалш леш бац, шу кефираш юкъахь Ӏа мега, Шун кефирча рицкъ да а мега. СД, хьо кефир ван йина интернете, жуьгтичо йина, цу чухула соьца связи вала мега бусалба нахана ма ле аьлла. Хьан кху чохь хила йиш ма яц хьо бусалба вала. Это, цхьа жима бусалба хила йиш. Халиф, Халиф, хаттар дара. Сан хӀинца бахьана вай къам хийла хало гайна царна. ТӀаккха хӀинца, к примеру, ас халонгахь цхьа а интернет йиш йий церий, тӀемаш гина царна, хьан дайша. Шиъ вистхилийташ, юкъа ца лелаш, шиъ вистхилийташ. Интернет, я йиш, вари боху, кху ду интернет, я хьокха цхьа хӀун предпосылкаш ю, бусалба нах интернет муха йо? Хьо бусалба дин Ӏамичарна вовза ца боху вега Аллах. Халиф, ас вуьйцург хӀун ду хьуна ахь баккха хӀинца, интернет хӀунда яц шу? Соьгахь яц интернет, тхо даха хӀиттина дац, Халиф, ас сайн тӀера долуш хӀумаш ду хьуна. КӀанти, Халиф, вистхилийтеш, Дела дас, цхьа тема хӀара яра цунах юха, цул тӀаьхьа шуна кхоллара аша. И боху, аса вистхилийташ и шиъ. Хьайга делла хаттаран ахь жоп ло, хьуна жоп ло. Аша хӀун до хьа а догӀу, шайн варо, са хьа а дуьту, аша шун, аша шу хӀун деш, аша хӀун дина, шу мичахь ду, хьо бусалба вуй. Собар де, со бусалба вуй, хьо бусалба вуй гайта нахана, хьо хьабаьхкинчарна, ма лаьа хьо мила ву хаа. Хьо нохчи вуй хаа лаьа, хьо бусалба вуй хаа лаьа. Иза шайга делла хаттарна жоп деш. Валлахи, цхьанна очередь дан ца ло. Юкъ ма лелха свободный, юкъ ма лелха свободный. Эсла, хьо бусалба вуй хӀинца иштта, бусалба нахана иштта кху чохь луьйш ду моьттуш иштта, бусалба нах защитить бан веана вуй, хьо бусалба вуй, муьлхачу Ӏакъидехь ву, хьажин вирд дохуш вуй хьо? Кху чу очередь ца ло аш суна, вистхила. Дала ду, Дала мукъ лахь, маьрша меттиг ю кхузахь, дуьйцуш дерг, нийса дерг. Валлахи, сан дахарехь цкъа таг дуьйцучун юкъа лилхина таг вацара со. Аш вистхила пурба-м ца ло. Вистхила, вистхила. Со мелла хан ю-кх шуьга ладугӀуш волу. Со аша юьйцучу пал юй, до, аша юьйцучу аьлчи, аша-м отрицать деш дуй, и бусалба дин боху-м яц, со 79-й годехь отказ дина ву цунах. ХӀунда аьлча сан да 40 шо долуш велла ву. ТӀаккха ас Деле дийхира, со чӀогӀа Делах тешаш стаг вара, Аллах. Шиннах тешаш вара, цхьаннах тешаш вара, кхузахь ши Дела вуьйцуш вара. Вай понятие, хӀетахь Аллах Дела цхьаъ лоруш вара-кх хӀетахь, дуй? И гарзнаш ю вайн молланаш ихкана, Аллах Дела цхьаъ вац. Я согласен, я согласен, я согласен. Со цӀера Дагестанера ву, Симсир бохуш юрт ю сан. Цхьа а со кхоьруш вац хьуна абсолютно. Исраил сан цӀе ю, перевод йича хьанна богоморец хуьлий. ТӀаккха сан да, Делаца царна къийсо мегар дац, цӀе хийца еза, опасный цӀе ю, Делаца къийсо мегар дац. Ну, тхан денанас тиллина ю-кх суна. Ярам ген мел ду, хабуш ма лаьцна, слушай. Ну, со дийца гӀертарг хӀун ду? Со дийца гӀертарг хӀун ду? Рак хилла, 40 лет долуш велла ву тхан да. ЧӀогӀа ас мехий детташ, ас чӀогӀа хала хӀара деш кхиъна ву, тхан дас валар шайх да хир вац шуна, шайх да хир вац шуна, вала, ша валар лаар хӀун дара, кхерар хӀун дара цунна, тхо мацалла лийр ду моьттуш вари, тхо. Цхьа а тхох мацалла велла стаг вац, но тхан чохь со воцург ша ерш лицемераш ю. Аллах тешаш буй, ламаз деш буй, со ламаз деш вац, цкъа а дина вац, цкъа а маьждигехь ца хилла со. Никогда в жизни. Со кхоьруш верг хӀун ду, со веллачу хенахь со маьждиге вигар дуй, дакъа охьадилла цига. Хезаш дуй шу? Вани, дийна вахар, маьждиге вахар-м дуьйцур дацара, велча хьайн маьждиге вигана аьлча. Цу кхоьру со, маьждиге вигана. Дела, подлый человек дац, велча, шен луъург дахьа ца, дац, цунна сагатта ца оьшу хьуна дац. Ас боху, ас нийса боху, ас сайнаг, сайн чалх яц, сайнаг шайн лаахь чим бай дуьйхьна, до лаьмнашкахь вай иштта, распылить де аьлла нохчийн лаьмнашкахь, или сонца кефирш буй вай къаман гӀо дина, 8 миллион къам кӀелхьара ма даьхни, церан латтана хотя бы удобрение, баркалла олуш, церан латта удобрять, цига дӀатасий иштта, пайда хир болуш хӀума де аьлла, нагахь цхьа меца нах хилахь, хаза дика кхарза а кхарзий, царна дӀадаа деза сан дакъа, меца нах ма бита аьлла, ас иштта висетта. Ас сайна хетарг ала мегар дуй, ЗаӀза юй кху чуьра, Делан дуьхьа, мел хаза хабар ду цунна, мел хаза дикци ю цунна, мел хаза къамел ду цо, ЗаӀза. Цуьнга а хаьттар. Ну, конечный итог, вай тахана, вай делча, хочешь, не хочешь, да, оцу лахьташ духкур ма дуй вай, лахь, ца лахь хьуна. А вай да, да, цо, да, ма ала, харцо ю хьуна, ма ала, хьуна ца лаахь, ца лаахь дац цо. Хьан цхьа шу бакъо хила ма еза, весет дора, нохчо весет дара, и кхочушдан дезара, цу веллачу, цунна ма ло. Весет, хьан дац, кхочушдеш дац вай цӀахь. Аса-м боху, вай хӀуманна тӀехь доцу дела ма дуй, вай хӀуманна тӀе дӀадаьхна дела ма дуй. Вай дайша хьалха, хӀара хазнахь хьабахкалц, до склепаш яц, чу-чу хаза туьха а тосий, охьадуьллуш ма хилий, иза дуй. Тезет цунах хӀунда олуш хилла, ша долу туьха дӀадаьлла боху дуй, шайн таг велла шаьш дӀа а даьхьна, цунна дакъана тесна ца боху дуй, тезет дуй, тез боху, тез хуьлу, чам бац боху, чам дӀабаьлла. Ас сайн кхо шо хан ю кху чохь волу дуй, ладугӀуш, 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 ладугӀуш. Цкъа а хьул ца дина, со Исраил ву. Ӏаш Липецкахь ву. Тахана суна оьрсий буй, кху Липецкахь болу оьрсий дукхахь гӀолехь хета, хӀунда аьлча, валлахӀи, биллахӀи, вайл цӀена ма борш, йохк-эцар тӀехь, кхеча тӀехь, дукха долу хӀуманна тӀехь дуй. Йохк-эцар лелош ву со. Тахана вайл цӀена бу хӀорш. Тахана Хасавюртахь, со Хасавюрт районера ву. Хьуна хьо ле ца веш, хьуна харц ца луьйш, хьуна хӀума ца юхку вай цӀахь. Бусалба нах, иштта догӀун, хӀинца ас сразу эр ду, цо ас поддерживаю, догӀун кефираш бац, иштта болччохь ву со, 8 миллион къам вай кӀелхьардаьккхина, кефираш гӀо до вайна, АллахӀа вай бусалба нах вай гӀо ца деш, кефираш орца ца бойла, къахьде дара. Кхеран муха хуьлу хаьа, кхеран и цхьа праздник дуй, кхеран шайн марханаш дастхьани, цу хенахь вай, скидкаш хуьлу, скидкаш хуьлу кхеран шайн марха доцчу, массо а хӀуманна скидка, цӀен мехаш хӀиттина хуьлу, ша хӀума, до вай цӀахь, со хила ма хилли, вай цӀахь а ма Ӏийна со. Ананас яц, 100 рублей доьхуш, ананас, кхана марха доцу аьлча, 1000 рублей доьхуш хуьлу, это, бананаш, 4-5 туьма доьхуш, кийранах, кхана марха доцу аьлча, 250, 300 доьхуш хуьлу. Иштта цхьа ВаллахӀи, цунна хууш ду. 2 туьма доьхуш, петрушка хуьлу 200 рублей доьхуш. Маьрша стаг эр дара ас иштта, маьрша стаг аьлла дац иштта. И свободный человек. ХӀинца хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума хӀинца, хӀокху чохь иштта масийтта шарахь ладугӀуш ву бах ахь, хьайна томехь хеташ, цундела ладугӀу хир ду ахь, томехь ца хилчи, ладугӀур ма даций, ша шех ваша ма везий стаг, адам даша ма дезий. ХӀокху чохь а дуьйцучу хенахь, олучу хенахь, и гӀазкхи вуй доцуш, и луьжги вуй доцуш, я хӀара ву, хӀирий варий, важа варий аьлла а доцуш, и адамалла цуьнгахь ялахь, вай вара дас лерина долу хӀума, и нохчалла бохуш долу хӀума, и адамалле дуьйцуш, хьабохуш бу хьуна чурнаш, хьуна хаа, иза. Цундела тахана Западо цхьаъ нийсо яц шуна. Я цкъа Западо йина а яц шуна нийсо. Ас юха а боху. противостояние Запада и России, со на 100% на стороне России ву. Масала, вот цу шинехь юкъахь йолуш йолу противостояние, потому что Аллаху акбар. Je peux sortir de ces quatre lois. И гӀан гинча, Даджал хьалагӀотту шуна, Даджалан дуьхьал цхьа къутӀин бен вац шуна, видимо, эт метта ле а дуьхьа, цунна гӀанахь теша а теша, ара иккхана хӀума яц цунна. Собаде, вагӀаро чекхвалийта, ма кхийса собаде, ладогӀа. И мила вара, и СД аьлла вацара, и цо аьллачунна тӀетола ара цунна юха валле дац цара воккха. Хьан веза СД, ас бусулба нахана хӀун аьлла баккха цара? И бусулба нах буй, хӀокху Европехь Ӏаш ду тхо, хӀинца хӀокху Францера дӀаяьхьна, французский йоза дара цигахь яздина. Примерно, хӀо Европехь дукха нохчий байна, хӀо Францехь, в частности, да, хӀо хетта. Оцу Францехь, Европехь байина болу нохчий буй, мел кегий нах. Уьш ша берш байинарш, и хьан бусулба нах бу хьуна, дац, и меттахь хӀинца кхара гӀунаш йоцуш бу. Уьш бу хьуна и Чад, я Алжир, Марокко, эццера хӀумаш буй, цара байина бу хьуна. Цхьаъ нохчий хӀо Европехь вийна волу, я немцочо вийна вац хьуна, я французо вийна вац хьуна, я бельгийцо вийна вац хьуна, я шведо вийна вац хьуна, я итальяницо вийна вац хьуна. Хезаш вуй хьо? Хьан бусулба нах буй, ахь буьйцуш болу? Цара байина бу хьуна, хӀокху мел байина болу нохчий. Со вели шуна. Жоп ло иза, второй. Чё замолчал? СД, вистхила. А цо хӀун эр ду, хаьий шуна, уьш гӀазотехь хир бу, эр ду, хӀумма а дац аьлла. ХӀинца цо эр дерг цхьа примерно хаьа вайна, бакъдолуш и цхьа вай дуьйцуш дерг, вай хӀинццалц хьан дийцинарг, адамаллица долу хӀума мага а мегаш хьадогӀуш нах ду-кх вай. Вай къаьстамаш бийр болуш а дац, баа ца бина, я бусулба вара, я Ӏала сунна вара, Ӏала хӀун динарг вара, я шиит вара, я хӀун динарг вара, я алжирец вара, я важа вара. Но бакъ ду, и шаьш нах ду бохуш, шайн хӀумах жоп луш бац уьш, тӀаккха и боьха а хета, чам боцуш а хета. ХӀунда хета иза? Вайна вешан вара дегара хьадогӀуш долу вай, и вайна юкъара бу бохуш, вайгахь товш ду и бохуш, вайгахь хила деза и бохуш дац, юха вайна тӀетоьхча ду иза. Леш долу шайнахь гуттар а леш деш вай ду, вай бераш ду, вай шичой бу, вай мехчой бу. И динна а дуьйцуш дац, хӀокхара а дац, вайна беш юьхькӀам бац. Я Францехь ца бо хӀокхара, я Пари ара ву иза, Италехь ца бо хӀокхара, Германехь ца бо, цхьана а меттехь беш юьхькӀам бац. Но факт, тхо селхана, тхайн адамалла а йолуш дац, тхайн нохчаллица ара а девлла дац, хӀокху дуьнен тӀехула лелла нах а ду тхо, оха-м бина и тхайн нохчаллица, тхайн адамаллица дац, мел елла меттехь юьхькӀам бина оха дац, тхаьш адамаш дуй гайта а гайтина оха. Я тхан вара дасса а гайтина, шаьш Сибрех арадаьхча а гайтина, цул хьалха а гайтина, цул хьалха а гайтина. Турци дӀабахча а гайтина, кхечанхьа дахча а гайтина, хӀара хромой Тимур веача а гайтина, грекаш бен гайтина, тӀаккха вукхарна а гайтина дац, массарна тхайн адамалли тӀехь хьадаьхкина ду. И тахана тхоьга и адамалла йийцуш волуш, и адамаллех вешаш волу стаг хӀокху чу веача, цо аренца царний, и гӀазкхи валахь, и муьжги валахь, цо шен адамалла гайташ дац, цуьнан пусар деш ду, пусар дийр долуш ду, хӀунда аьлча Дала кхоьллинарг адамалла ю, и бакъдолу дин а ду иза. Иза дин тӀехь и нохчий чекхбевлла а бу, и бакъдолу адамалла признавать деш дац. И хӀокху дуьнено, хӀара дуьне доьхна а дӀадер ду, но и бакъдолу, и Делан дин а, и адамалла ю, и цӀа а духур дац, хӀара дуьне доьхна дӀадаьлча а духур дац иза, хӀунда аьлча иза Дала кхоьллина ду иза. Иза цхьанне агӀо дац, тӀегӀерта йиш яц эцу хӀуманна. Ну, хӀинца тахана аша иштта а олу, вуьшта а олу, шу парти хӀун деш ю, аша хӀун деш ду, тхо тхайн адамалла еза а Тхайн адамаллех аьлча дийраш нах ду тхо. И чӀогӀа ла а лара тхуна шу даша, шаьш лелош долу хӀумах ца беаш нах хилча, шуна хаа а дезара, шаьш лелош дерг нийса доций, товш доций, хӀунда аьлча хӀара ша долу адам, хӀара ша долу хӀума Дала кхоьллина ду аша ма боху. АллахӀо кхоьллина ду ма боху аша. И АллахӀо кхоьллина долу хӀума аша муха дийр дац признавать, а? И шайтӀа далахь, и иблис далахь, аша муха дийр дац признать, а? Дала кхоьллина дац и шадерг, и жижигӀат Дала кхоьллина яц, ялсамане Дала кхоьллина яц, да, признать дан ца деза иза. ХӀокху чохь берш иштта бу аьлла хета суна шадерг а, шайн адамалла йийца елахь, и тхо даккхий дийр ду шуна, аша и адамалла тхуна гайтахь, къамел дац шуна цу тӀехь. Тхан дайша беш шуна, тхан мохк беш шуна адамех, адамалле бохуш долу хӀума еш шуна адамаллех. Хаийтахьара аша иштта. Шайн адамалла гайтахьара аша. Баркалла шуна. Вахархо, хьо ваьллий? Вахархо, ахь дуьйцучунах со кхета хьуна, нийса луьй хьо, но и хьайн Дела вовзийтар вацара ахь соьга. А, Дела, Дела. Собар де, собар де, вай клиент ван иза. И цхьа трон тӀехь хи Ӏаш, агӀор ваьлла, гола а гуш, маликаш трон латтош, йо, малх цунна трон ду, и сиденье, бара, цу бух закрыть боху, описать боху, гинчу санна. Хаттар, иштта ваьхьар вуй, иштта, баде, иштта Дела вийца ваьхьа, ваьхьа, хьуна гина, хьуна мичахь вахархочун дина хаттар дара, цунга хаам мичара дина. Вахархочуьнга дара, иштта, сайн даим новкъа догӀу, иштта, вахархо хьалха иккхира, со вахаро къинтӀера вер ву суна. Соьга Дела мичахь ву хьуна, хьан Дела мила ву аьлла хаьттича суна новкъа ду. ХӀунда аьлча ахь хьайна хууш, ахь, баде, ахь хьайна и ган а гина къамел деш санна, къамел деш суна хӀунда ву, а? Знаешь, хьара Дала суна ша мичахь ву ца хаийтина, суна ша вовза а ца вовзийтина, гайта шен меттиг хӀокхахь ю ца аьлла. Хьо ван а веана соьга, хьан Дела мичахь ву тӀаккха, суна новкъа ду, хета. Со хьоьл оьшуш вац, суна сен ца хаийтина цо ша мичахь ву. Соьга сен ца волу связи, шуьца-м связи волчу тера ду, дӀа ала олу иза. Дала хӀун боху хаьий шуна? Дала хӀара хьо дай хьо хуьлуш, гина вуй, гина вуй хьуна Дела? Халиф, ас вахархочуьнга вистхуьлуьйтий хьо? Хьан верза, аса-м иза фер вуй, ахь цуьнга Дела хаьа, хьо, хьан Дела мила ву аьлча, цкъа хьайниг вийца а вийци цуьнга. Хьажал вахаро, сайниг муха, муха вахаро. Иштта сайниг хӀокху хиъ Ӏаш ву, насиб хӀун яздина, на троне хӀун яздина бохуш. Иштта хьайниг вийца тӀаккха. Тхо церан, ва, иштта, хьажа, иштта хуьлуш хилла Дела. Тхо, ой, тхо мел Ӏовдалш ю, Дела мичахь ву ца хууш. Представь, де ма дебилаш ю тхо. Мел лекха дебилаш ю нохчи. Ӏарбошна хиъна мичахь ву. Нохчи дебилашна ца хиъна Дела мичахь, муха хиъна Ӏаш ву. Малх дуьненна гондахьа хьийзича буй цо. Дуьне, хьабарде, дуьне чӀен букъ тӀехь, дуьне чӀен, хьабарде, дуьне, хьабарде, ладугӀу. Сура Аль-Калам чу нун гу буьйцуш чӀер бу, боккха чӀер букъ тӀехь дуй. Ца хиъна, тхо деш, дуьне, тхо деш. Ӏарбош хьабаьхкина, собар де. Ара вахча тӀулг хьакха аьлла, Ӏама ца дина, тӀехьа санна хууш ца хилла тхо дайша вийдиш ве. Йиъ зуда яло езий хууш ца хилла тхо дайша, шича яло мегий хууш ца хилла, ваша велча вешин зуда яло мегаш дуй ца хууш, дебилаш хилла тхо дайша. Хьан вийцахь тхоьга и Дела вохьуш вайний йо? Вахархо, ахь вистхила ца вуьту со ара волу кху чуьра. Ас дан дац кху чохь. Вахархо ламаз эца воху. Вахархо ца вуьту ас, Халиф, хьо вуьту ас, хьо вуьту ас. ЛадугӀуш ву, ладугӀуш ву, ладугӀуш ву со, ладугӀуш ву. Ас боху, куда ас дина хаттар, вахархочуьнга дина хаттар дара, ас отвечать дер дан боху, жуъ лелха хьо, Халиф. Вистхилийтахьа вал вахархочуьнга дина хаттар дара ас. Нормально вистхилла иза. Хьайн Дела вийцахь, ваккха ас цуьнга, ас хӀун охьатарйина ас, хӀун аьлла ас цуьнга? ХӀун новкъа лайна ас цунна? Вийца мегий ас? Сайн Дела вийца мегий? Вийций ас сайн Дела? Вийца цо. ТӀаккха вуьтур вара ас, и тхан Дела вац, цо тхуна, и тхан Дела вац, цо тхуна тептарш ца дахкийтина. Цо тхуна чалх елла, цо тхуна корта белла, цо тхуна хӀара дуьне делла, цо тхуьн адамал лелае аьлла, хьан корта а бохьун аьлла, ша дерг делла ша хьуна. Хьан чалхана яа хӀума елла ша, хӀаваъ делла ша, хиш делла ша. Нийсо лелае, шен лай ма хила, шен гӀортор хила аьлла. Ша кхоьллина долу хӀума дуй, и ша дерг лардахьара ахь. Цуьнан пусар дайтахьара ахь, дехьа болчаьрга. Шехьа болчаьрга. Иштта пусар дайтахьара ахь аьлла, и тхан Дела ву иза. И тхуна цо тептарш даийта оьшуш дац, хӀунда аьлча и тептарш даийтуш валахь, и Дела вац, дац тептарш дахкийта. Ӏаьрбошца санна, я муьжгашца санна, я жуьгташца санна, пайхамарш бахкийта ца оьшу цо тхуна. Тхан Дела ву иза, и бакъ верг ву иза. И тхан Дела тептаршца гайта оьшуш дац, и тхан Дела дац, я вийца оьшуш дац и тептаршца. Цо кхоьллина ду ша долу хӀума, оха признать, цундела оха нийсо йо, тхуна тхан йоӀ маре яхийта а хаьа, Дела агӀо. Тхайн кӀантана зуда яло а хаьа, Далла хьалха муха хила деза а хууш. Тхан дайша Далла баьхха, цӀа а ца баьхха, Далла хьалха нийса ду хӀара, нийса дац хӀара баьхха, и кхоьллина долу зинтаг лардан деза, Далла хьалха ахь и лардеш дацахь, хьуна Далла юьхькӀам бийр бац аьлла. Хьуьн чу вахча дац и нисделла долу дитт вахьа ма тоха, и кхана Ӏуьйранна оьшур ду хьуна, Далла юьхькӀам бийр бац, дӀогахь ма хо, кагдина вахьа доьжна ду хьуна. Дакъа дала, тхуна Дала иштта вевзина ву, тхуна цуьнан тептарш оьшуш дац. ВахаргӀо, кхечанхьа далийта цхьа ши дош ала юкъахь. Ала, ала, со велира. ВахаргӀо. Валлахь, валлахь. Алло. Аса ала мегар дуй? ВахаргӀо, чекхвалийта везаш хиллера аша хилам. Ну, дукха дахдийра со, бакъдерг аьлча. Алло, со вистхила мегар дуй? Хила, хила, вистхила, алло ца бохуш, хьан ву. Ши-кхо шо ду со кху чохь волу. Валлахь, цхьаболчара просто очередь ца ло кху чу вистхила. Со Исраил ву. Сан цӀе ас, Бану Исраил. Бану Исраил ма вац хьо? А? Бану Исраил ма вац хьо? Церш фамилия. Вац, Ибрагимов ву. Церш фамилия шуна шо чохь юьйцуш яц хьуна, олуш. Валлахь, биллахь, чӀогӀа дуьйцу гӀари. Цхьана интерес яц. Валлахь, со кхоьруш ву, вац цхьана дех. Ма йийца хьо шен. Со цхьана дех кхоьруш ву, вац. Тхуна веш яц, хьо кхоьруш ваха вац, хьан даннаш тхуна веш яц, ахь олу хьаланаш Ӏодайти. Со ала гӀерташ верг хӀун ду хаьий шуна? Сан 70 шо хан йолуш стаг ву со, почти. ТӀаккха аша ма термер ирча ваьккха со, со Хасавюртара ву, районера. Аша Хасавюртара волу стаг суьйли ву алий чекхдоккху. Тхо суьйли дац шуна, хӀун ду? Со тайпа тукхум дийца йиш йолуш стаг ву, тхан ден да цӀе ведар охьавеана ву. ТӀаккха со дийца гӀерташ верг хӀун ду? Аша, до простой варий, это простой мудак ярий, он, ну, дебил он конченый. Со ала гӀерташ верг хӀун ду? Аша ша дерш тхо суьйли ду алий, тхуна цӀе ма кхолла. Тхан цӀе суьйли аьлча, бакъдерг ма дийца, свободный, со ву Хасавюртара. Тхох за нас не отвечаем, медицина, Просто жоп ма ву. Наха, нохчех ма ву жоп. Собар дайша, оцу вахархочо жоп делла, и жоьпана реза вара те, и важа, и чекхдаккхийтиш, хӀума муха бераш санна ца лелаш. Просто чекхдаккхийта. Мас нохчех, короче, шайх олуш бохуш. Ну, нийса ма дац, цхьа единица. Ас чекхдаккха мегар дарий сан? Нохчий! Ва нохчий! Время тянуть еш вара, нохчий! Вистхуьлуш. Вала, вистхила, свободный человек, вистхила. Хьо тӀера Нохчийчуьра арадаьлла нохчий ду, ша дерш тхуна суьйде ма ала. Охчо Ӏалам дац хьуна свободный. Суьйре хьайна волуш ду хаьий хьуна, имам Шамил къонах вуй, хӀун яхьа диниг юй бохуш хьуна, ДӀаяккха имам Шамил петух, блин, суна. Суьйре волчун бен аьлла дац хьуна, чохь суьйре ву, Нохчийчуьнца цкъа суьйре ву ца аьлла хьуна цхьаммо. Тхо цхьана хенахь Нохчийчуьра, тхан деда Нохчийчуьра аравиъна ву, араваьлла ву, стаг вер нисделла. Тхуна ма ала бохург и ду сан коьртаниг дуй, ша верг Нохчийчохьа, Дагестан чохьа, Хасавюрт, Симсир ю. Суьйре волчун суьйре ву ала мегаш дуй хьо чохь? Дер ду, дер ду. Всё, да, дӀадаьлла, кхидӀа дийца оьшуш дац хьуна, волчун бен аьлла дац хьуна чохь суьйре ву аьлла. Тхан юьртахь бу суьйре бу, тайпа суьйре болуш, суьйре шайн, царна шайна хаа а хаьа, суьйре бу, нормально нах бу церан юкъахь. Цхьа а царна оскорбление ца хета шаьш суьйре бу аьлча, дуй? Тхо, ага, ша берш цхьа минота, цхьа минота бехк ма баккха, Делан ма баккха. КхидӀа паргӀат вистхир ву. Вахархоца, и хаттар динчун жоп делла, шен кхетамца, шен Дела муха хета, муха ву аьлла хета. ХӀинца хӀокху чу веанчуьнга вахархоца хаттар дийр ду аьлла хета суна, цуьнан бакъо ю аьлла хета суна. Ахь вуьйцучо хӀун боху аьлла хатта, мичахь ву, хӀун боху? ХӀун муьлханиг ву, цӀе хӀун ю цуьнан? ХӀун дало цуьнга? ХӀун ца до, вахархо бакъо ю аьлла хета. Со сайхара дош дала мегар дуй? Важа накъосто жоп ца ло ша ала, мегар ду, ца ло ша ала. Тхан виъ ваша ву тхо. Собар де, Дела, со маьрша стаг, собар де, маьрша стаг хуьлу бохуш Ӏа со, свободный человек бу. И СД гинца, хьайнаг нийса ву аьлла хета хьуна, ца хета хьуна, нахана, хӀинца иза вахархо, хьайнаг хьавалле, ва Делой, чуч войти вай, Делой, латити вай. Халиф, сайна хетачу агӀо хаттар дийр дара ас. Сайна хетачу агӀо. Да, вахаро, бехк ма била, вахаро. Аса просто сайгара бахьаш дан бакъо ю аьлла хета суна, хьаъ. ТӀаккха иштта и хаттар дара сан, и хӀокху хене а вели, и хаттар долуш. И муха хила веза теша и церан АллахӀ, и муха хила веза теша, адамашка тептарш язйойтуш, адамашка и тайп-тайпана хьекъал долуш болу, бес-бесара отпечаткаш йолуш болу нахе шайн-шайн хетийчу агӀо пайхамарш бохкуьйтуш дац, именно нохчийна ца бахкийтина, кхечарна ца бахкийтина, эцу адамашка дӀа а кховдийна и хӀума, и муха АллахӀ хила веза теша иза? И муха Дела хила веза? Уццул ша кхоьллина долу адам бес-бесара дуй хууш, тайп-тайпана хьекъал, хӀума, кхетам буй хууш болу, цаьрга ша кхоьллина долу хӀума цо муха язйойтур яра теша? И уццул развитый воцуш ву те и АллахӀ? И муха ву теша и? ХӀунда ду те и иштта? ТӀаккха ала тарло, иштта и нах хьекъал доцуш болун дела, цундела царна низам деш, и тӀаккха и ша АллахӀо кхоьллина долу адам, кхин низам боцуш, кхин хьекъал доцуш кхоьллина долу, ша церан саннаш кхуллуш хенахь, царна чудоссийна долу хӀума юха цул тӀаьхьа юха а нисдан, юха а нисдайта, юха а и пайхамарш бахкийта, цунна оьшуш хьал дара теша, уццул миска ву теша и АллахӀ? И муха нисделла? ЧӀогӀа лаарх, хаа лаарх и. ХӀунда нисделла и иштта? Вахархо, хьо гӀиллакх долуш стаг ву хьо, дац. ХӀинца хьо санна кхиболу нах буй те, цхьатера хьо санна, вахархо, хӀинца. Эсде, хьо бусулба вуй, хьо бусулба стаг вуй? Ва аса дуьйцуш ву, ас хьоьга дан ма дара боху хьуна, со нохчи ву. Суна айса йоккхучул хан чохь суна нохчий санна Делах тешаш нах гина бац суна. Делла дахь ца гина суна. Дуй бии-кх ас хьуна. Суна тӀаккха и бусулбий уьш, я это не признаю. Единственный, сайн массаьрга ала аьлла аса, и нохчий бай суна Делах тешаш нах гина бац, дан ма дарра Делах тешаш. И нохчий хета суна. Цундела со нохчи ву-кх. Вахархо, хӀинца хьан ахь дуьйцург хӀинца, чисто по твоей логике хӀинца ахь дуьйцучунна, хӀора стага ша-шен Дела харжа йиш йолуш ву, хуьлу иза, муха хуьлу иза? Вай, хӀинца соьга хӀинца и шен харжамаш, и балахь цуьнан дац, и ша дерг кхоьллина, и харжамаш балахь дац, и бакъ воцуш верг харжо йиш йолуш ма вац иза, нийса доцург харжа йиш йолуш ма вац иза, тӀаккха и Дела вай массара а олуш ду, цхьаъ бен вац олий, АллахӀ цхьаъ бен вац олий олуш ду вай, вай молланаш а тахана АллахӀ Дела бохуш дуйнаш бу, чӀагӀонаш а ю. ТӀаккха и Дела и цхьаъ бен хила а ца хезаш, каждый чин шен понятие хилча, оцу хӀуманна тӀехь тӀаккха и цо къастийна ду-кх иза, адамал аьлла дац, и адамал соблюдать деш верг дац, ша верг Делах тешаш хета суна, например, кхин къаьстамаш бан а ца оьшу. И адамал. Вахархо, и адамал, и мичара даьлла и хӀума, и мичахь билгалдаьккхина и хӀума, и ахь дуьйцург? Дала ша дерг кхуллуш хенахь, билгалдаьккхина ду-кх иза. Муха даьккхина ду, соьга хаьттича боху хьуна аса, муха даьккхина ду. Хи кхоьллина цо, хӀаваъ кхоьллина цо, акхарой кхоьллина цо, адамаш кхоьллина, тайп-тайпа. И массарна признать деш ерг и адамал ю-кх изначально. ТӀаккха и адамаллий бен я кхин хӀокху дуьнен чохь признать деш цхьанний къомо хӀумма а дан а дац. Китайцаша адамал признать йо. ДӀо сан уьйтӀахь лелаш йолу котамаш яц, цара адамал ю признать деш. ДӀо хьуьн чу хьал долуш долу дитташ дац, цара, тӀаккха вай хьалакхиош йолу хӀума яц, и шеца адамаллицехь хилча, и хӀума дика хьалайолу-кх иза. И адамалла кхин цхьа муха эр ду, и академический яккха а ца оьшуш, там профессор хила а ца оьшуш, иштта го-кх суна и хӀума дац иза. И адамалла изначально Дала кхоьллина ю аьлла, тешаш ву-кх со оцу хӀумах. Знаешь, цӀийна достичь юкъахь, получается, цо вопрос делча, мича муха кхетта, иштта ю аьлча. Ну, знаешь, цӀийна тӀекхиъна-кх вай массо а саг иштта ду аьлла. Правильно? ХӀан, хӀинца со, хӀан, жима ву со. ХӀан, хӀинца суна Дела вовзуьйтуш ву суна. Со баккхийчара царний докъар хьакха воьду. ХӀан, отеций царний. Суна жиманиг мангал бу бина. И жиманиг мангал бу суна, докъар хьакха воьдуш ву со, шен хан ю. И докъар хьокхуш хенахь, мангал хан олу цунах, дац, мангал бутт бу вай. ТӀаккха и мангал тоха воьдучу хенахь суна Ӏамош ду цара. И кхесса дӀаяхьале, соьга боху, дӀавалвал, волавал эцу юккъе олу. И дӀо, и кхесса чекхъяллалц дӀавалвал олу соьга. Волалой. Ас олу, со хӀунда воьду цига? ТӀаккха и дуьйцуш вара со, дуьйцуш вара со. ТӀаккха иштта ваха веза хьо. ХӀунда ваха веза хаьий хьуна? Акхаро цхьа хьоза хир ду цигахь, дӀо акхаройх шен бен ларбеш, эцу буц юккъехь царна ца бовзийта. Ахьа ваха а вахана мангал тухур бу, тӀаккха Далла хьуна юьхькӀам бийр бац, тӀаккха хьо юьхьӀаьржа хир ву. Иштта объяснить до суна. Дечке воьдуш ву со. Дечке вахча а суна тоьллаг дечка яккха лаьа суна. ХӀунда лаьа суна и тоьллаг яккха? Йиъ чоь чохь дечка даккха дезаш ву со. ТӀаккха суна тӀох аьлла тӀе диг ма тоьхнехь поп яккха лаьа суна дац, нисъелла а йолуш. И сырой йолчу хенахь, и тӀохха лелха ма лелхий. ХӀан-хӀа, бах соьга, кху баккхийчара. Мегар дац хьуна, бах. Иза хӀаваъ дала дезаш ду хьуна. Иза Дала шен хан кхаччалц дитина ду хьуна, иштта хаза а долуш, дика а долуш. Хьажал дон мохо вахь тоьхна дитина ду хьуна. И декъа далахь, всё равно иза бай даккха йиш яц хьан Далла хьалха. ЮьхькӀам бац, бах. Траншея йоккхуш ву со. Траншея йоккхуш волуш хенахь цигахьа зингат бен нисло суна. И зингат бен нисбелча соьга бах, и бен кхин Ӏад битта ша ма бара. Эцу зингаташа кхана Ӏуьйранна шайн бен цигара дӀабоккхур бу. Ахь и боха бахь, тӀаккха церан бен бохийнарг хир ву хьо, Далла хьалха юьхькӀам бац хьуна. Дала хьо кхана Ӏуьйранна юьхьӀаьржа хӀоттор ву цхьана хӀуманна тӀехь бах. Иштта вовзийтина суна Дела. И адамал иштта йовзийтина ю тхуна, нохчашна, дуккха нахана. Тхан и Дела иштта хилла ву, ткъа Далла бах бохуш а тхуна и хӀумаш а цкъа а дагахь ца хилла, хӀунда ца хилла тхуна, нохчашна? Далла бохуш дерг а на все времена кхоьллина ду, Далла хӀун бах хуур дац адамийн. ЦӀиллиг цкъа а хуур дац. А Далла хьалха юьхькӀам бу, юьхькӀам бац. А юьхьӀаьржо ю, юьхьӀаьржо яц. Дика ду, дика дац. Иштта и хӀумаш хууш хьабаьхкина бу тхан нохчий. Суна иштта гина иза, тӀаккха суна иштта довза а девза-кх. И хӀинца ас Дела боху вуьйцуьйтур варий аш цуьнга? Эс де, хьан Далла хӀун бах, хьайниг вовзийта тхуна? Но, не, леццо Ӏаш ву-кх со, эсен. И вовзийта халиф хатта цуьнга, и не зударий ми лело мегаш, лайш лело мегаш, у да мегаш, веши айсин зуда магош, иш шо кхач бере, и вуй хьайниг Дела. Вац ма боху цо. Вац ма йина цо, иза сразу чу ма ваьлла. СМ, хӀинца гона, хьо хаттар деш, хьо хаалуш хаттар деш ма вац, хьо тӀаккха. Ву де, дер ву хаалуш, ву и Дела вуй хьайниг. Хьуна уже ша дегга Сол хьал хууш ду хьо, предвзято уже со хаттар деш. ТӀаккха хьайниг вовзийта тхуна, и вац хьайниг ваций? Сайнаг Дела муха сайнаг, хӀора стага шен мнение йолуш ву. ТӀаккха ас вахархочо дуьйцуш дерг чӀогӀа хаза гӀиллакх ду и, вай дайша схьадеана долу хаза гӀиллакх ду иза. Суал гӀертар куьйга хӀинца вай хӀора стаг шайн амал йолуш, вай нохчий доцург, хӀокху дуьнен чохь кхин къаьмнаш а даккхий, царна хаа деза кхин хӀумаш. ТӀаккха вай долу гӀиллакх, вайн дайша долу даийтина долу гӀиллакх, вай хьалхе дуьйна дӀа вай динца догӀуш ду и гӀиллакхаш. ТӀаккха, пример. О, собар де, собар де, собар де, собар де. Вай бусалба динехь гӀиллакх дан дац, собар де, лас, эсен собар де. Бусалба динехь гӀиллакх боху дан дац, хӀунда аьлча следование ю. Хьо бусалба вуй, хьо следовать дан дезаш ву, цхьа а гӀиллакх дац, цхьа а гӀуллакх дац. Нохчийн гӀиллакхаш Ӏад диталахь ваша, хьо кхин Дела вийцу эн ву, хьо хӀокхахь оха вуьйцуш волу Делах вешаш ма вац, цундела бусалба дин дийца а тхо, хьо бусалба ма ву. Со халиф ас дуьйцург хӀун ду? Шича ялар гӀиллакх ду, шича ялар гӀиллакх ду, ваша велча вешин зуда ялар гӀиллакх ду, хаза гӀиллакх ду. Шина накъостах ши ваша, барде, шина накъостах ши ваша веш, пайхамарс цхьаъ зуда дӀалу аьлла, шиъ хилла, цхьана зуда, цхьана вукхун зуда вообще хилла, цхьа, хьай цхьа зуда дӀалу, хьай ваша ве аьлла. И хаза гӀиллакх дуй, дуй? ЧӀогӀа, мичахь, хаза мичахь. Хьалха, пайхамарс лелийча веш вац цо. Пайхамар шен шича ялар, хаза гӀиллакх дуй. Хаза гӀиллакх дуй. Хаза гӀиллакх дуй, пайхамар шен шича ялар, спокойно дийца, хаза гӀиллакх дуй, барде, хӀокхахь гӀиллакх, сан нохча гӀиллакх бехвеш ву. Сан нохча гӀиллакх бусалба динах хьоьхуш бехвеш ву, ас цундела боху, бусалба динехь пайхамарс пример гойту шича ялийна шен беший вахь, шен приёмный кӀантигара дӀа а йо. Ответить дойти всё, хезо, хаза гӀиллакх дуй. Хаза гӀиллакх хӀун ду хаьий хьуна? Ахь ладогӀахь дакъа хаза гӀиллакх. Хьай дуьйцучуьнга. ХӀора хьалхе хала долу заманашкахь хала долу хӀуманаш дуьйцу, когда бусалба нах кӀезиг хала хан. Дика ду, нохчий кӀезиг болча, нохчаша шичой балийний, ваша велча вешин зуда ялийний, нохчаша кӀезиг болча. Вай и хала дац и хӀуманаш, вай уьш хала дац и хӀуманаш. И хала хаза гӀиллакх, хаза гӀиллакх ду бохуш, хаза гӀиллакх ду бохуш, са дайша гӀиллакх дӀа ма кхехьа, Ӏарбоша, ну, а цхьа гӀиллакх ву кхехьа яцара. Ӏарбоша дин дийца, хаза гӀиллакхаш нохчий ду. Кхин цхьанне къамел гӀиллакх, гӀуллакх. Хьагона, хьагона, халиф, хьо, гона, ты сейчас партию здесь представляешь и, Ар ду, хьо дера, хьо мичча дӀавай мегаш ву со, хӀинца микрофон дӀаяйа йиш йолуш. Мо хьо санна чу веана ву со кху чохь, со цхьа а кху чохь власть яц хьуна. Со просто дерг дуьйцуш ву, хьо доцург дуьйцуш ву. Хьо доцург хӀунда дуьйцу? Собар де, хьо хаза хилла бусалба динехь бохуш, хьо чохь тӀуьнниг юьйцу, хьо шорта нах, бусалба нах дин лелош. Со хӀинца вай ши дин дийцу. Со бусалба дин, со хӀокху хӀинца бусалба дин. Собар де цхьа минот. Со бусалба дин дийца волахь, хьо чохь кхо бусалба боцуш дӀадоьрзур ду-кх, со бусалба хуьлуш. Доказать ду-кх со чохь. Вай хьайн лаьа дийцуш шош ву-кх, хьайн лаьа. Лаьа ца дуьйцу, лаьа ца дуьйцу, лаьа ца дуьйцу. Халиф, режимас нападкаш дӀа а яхий, аккуратно цхьа кхо вопрос, цхьацца луш, спокойно. Халиф, сел ма лажим собар деш, кхераг вистхилийтал де, эн вай дуьйцуш хир дац цо. Марша ду шу, могуш маьрша. Цо иштта хаттар делла, и хаза ду я дац аьлла. И ду, дац аьлла доццу, и цунна и жоп ца дала, маца цу кепара хьийза до-кх и хӀума. И хаза гӀиллакх ду я дац, оцу жоп далой, бусалба динна ша долу, динна ша волу Дела дӀа а ваккхар. Нийса дӀахӀоттийначу хаттаран. Хаза гӀиллакх ду хьуна я дац аьлла, оцунна нийса цхьа дуьхьал жоп далой. Хаза гӀиллакх ду-кх, Адам. Хьажал, Адам, цхьа хаттар ду хьуна. Хьажал, вай доцург, вай къаьмнаш доцург, хӀокху дуьнен чохь кхин а къаьмнаш дан даха дезаш, Ӏа дезаш. ТӀаккха цара хӀун дан деза? Со кхета, хьажахь, хьоьга деш ма дуй хаттар, американцаша деш дац, африканцаша деш дац, хьоьга дуьххьара дӀадеш дуй хаттар, хаза гӀиллакх дуй, дац и? Хьоьга деш ду цо и хаттар. Ладу, ас дац, дукха хаза гӀиллакх ду, динехь хӀума дац, ас. Дай реза воцург ца боху. Ца ду я дац, жоп лой, цул тӀаьхьа хьайн ма тов дийца. Ас ответ дина, хаза гӀиллакх, гӀиллакх хаза ду-кх, лелийча, тем более хаза ду-кх гӀиллакх. Ас да, хаттар дира, цхьа минот ло, аса просто секунд ло, хӀокхо хаттар дира, кхин къаьмнаш ду кху дуьнен тӀехь, цара хӀун дан деза? ХӀокху дуьнен тӀехь цхьана къаьмниг нохчийн гӀиллакхаш леладе бохуш, нохчийн тӀаьхьабалла лелаш гиний, шу ей езар ца леладахь бохуш. Тхо дало шу дай аьлла, шу зударий хьабаьхча, уьш тхойн наложницаш бе аьлла, тхойн крест-накрест рубите аьлла. Едра тхо цӀа нохчийн къамел деш хезний цхьана, оха-м ца боху, я тхо дайша ца баьхна, нохчалла ца лелийнарг таг яц ца баьхна, едра нохчи йоцург таг яц ца баьхна, мушрик ю, муртад ю ца баьхна, шу ей, шу кифирш ю ца баьхна. Едра тхо Ӏад дика боху, сан хаза гӀиллакх, и хӀума шуьйчу. Нах йоцу нахана дӀа ма гӀо, бусалба дин дуьйцуш валахь, бусалба дин чохь хьуна ца хаьа, гӀиллакх дац хьуна. ГӀиллакх нохчийн дош ду. ХӀета, эхь, бехк нохчийн дош ду. Эхь дӀадоккхуш ваийтина, пайхамар вийца веанчохь гӀиллакх ахь муха дуьйцу? Вообще, кхин дика вуй? Халиф, собар де, эс и хаттарна жоп лой ахь, и хаза гӀиллакхаш ду уьш или дац аьлла? И хаза гӀиллакхаш ду уьш или дац аьлла, жоп лой ахь, хьайга делла хаттар. Ва аьлла ма аьлла ас, оцу Дуй уьш хаза тӀаккха? Конкретно лой цуьнга вопрос, цо гон гӀиллакхаш хаза ду аьлла, Собар де, и гӀиллакхаш дац, и ваша веза, конкретно. Собар де, конкретно ло ас юха жоп. Хаза гӀиллакхаш дуй, шича ялаяр, вешех йисина зуда ялаяр. Шин накъостан цхьана ши зуда ю, вукхунна шен ваша веш, цхьа зуда шен накъостан ялар. Уьш хаза гӀиллакхаш дуй? Хьажал, ас хьо ца дуьйцуш ву хьо. Уьш ду дац али, просто алахь, хьажий, вай гӀиллакхца дахаш дац иза. Вай гӀиллакхца дахаш дац. Вайн юкъахь. Хьажал, ас цхьа Уьш хаза, уьш вайн юкъахь хаза. Нормально хета йо. ХӀаъ, я хӀаъ, вайн нохчашна юкъахь хаза гӀиллакхаш ду уьш или дац? Хаза хета йо, аларца. Зудчун куьг лаьцна вара хаза хета йо. Хьо ас дӀадуьйцург хета йо. ЛадугӀа хьан дуьйцучун ас хьоьга хаттар деш ву, зудчун куьг лаьцна вара хаза хета йо. Да, собар де, ас ло, собар де, ас ло. Бусалба динехь ши куьг лаьцна боьрша стаг ву-кх леланарг. И хаза гӀиллакх дуй? Вот, хьоьга цхьаъ, да, цхьамма тӀе дало. Вот, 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 и дуьйцу, ши нохчи гиний йо, ши боьрша стаг, ши боьрша стаг куьг лаьцна. Да, Халиф, Пайхамарс хаза гӀиллакх ца лелийна. Халиф. Пайхамарс хаза гӀиллакх ца лелийна. Хаза дац ма боху, пайхамарс лелийна хаза ма дац. Пайхамарс куьг лаьцна, пайхамар куьг лаьцна лелаш хилла боьрша стаг хаза ма дац. О, да, я, хаза дац, хаза дац. Хаза дац. Халиф. Ша лелаш хилла ма дийцитахь, шен дӀаделлачу хаттаран шегара жоп дала къонах вуй хьо стаг, а? Хьайгара цхьа жоп ло, я хаза гӀиллакх дуй, я дац аьлла, ши дош, ши элп дукха хьан даккха деза. Цхьанхьа шиъ даккха деза, вукхунхьа кхоъ даккха деза. Ду, дац. Хьажа, Адам, шу ладугӀуш дац, ладугӀуш дац. ЛадугӀац, хьажанц, Адам, хьажанц, хӀинца хьайн йоӀ яц, буддисте марйина хилла, хьо дерг аьлла. Пример, хьайн йоӀ марйина хилла, буддисте, ала, хаттар дан Хаттар. ХӀинца вога, насильник, например, буддист ву, цу хьайн йоӀ марйина хилла, вопрос. Шу хӀун дан лардан вуй сан, а? Адам. Жоп лур дац, Адам, бусалба саг вуй, цуьнан йиш яц, бусалба валахь, вацахь адам дац иза. Кхидолчу вукхун жоп луш Ӏаш ма вуй. Адам. Адам, хьоьга дина хаттаран жоп лур дара аса, хьоьга боху, Адам, буддистиг хьайн йоӀ йогӀуьйтур яц, Адам сам йогӀуьйтур яц, хьо пришман доху дуй, ахьа йогӀуьйтур ю, бусалба дин тӀе шариӀат ахьа йогӀуьйтур ю. Бусалба дин, хьо гуш хабар де, хьо суна пришман доху дуй, хьо къонах валахь, жоп лур дара хьайга деллачу хаттарна, ахь цуьнга и хаттар де, ас хьоьга хьайчунна жоп ло. Хабар де, ас Адамс буддистиг йогӀуьйтур яц, ахьа йогӀуьйтур ю, шариӀат дӀа хӀума волчуьнга хьайниг. Ша нохчи ву ца бахара цо. Нохчи ву ца бахара цо. Хьо нохчи муха хуьлу хьо? Хаза ду я дац аьлла. ХӀан-хӀа ца алуш ву саг хьо. Нохчичо санна жоп муха аьлла? Ши элп оццул хьайга дехар дича, и ши элп багара ара ма ца далийта. Хьо хӀун, хьо муха нохчи? Лур дац цо дош, лур дац, цхьанне кепара дош лур дац цо. Слизнякаш ду ша, бусалба мел ву бохург. Нохчи ву ма ала, братан, нохчи вац, и улле вала ца даьлла нохчалла. Улле вала ца даьлла. Иза вахархо вац, воккха саг ву и, до того воккха саг ву и, цуьнгахь долу дено ма дац оцу молодёжах. Молодёжь яц в среднем возрасте. Цаьргахь йолу этот страх яц, цунна ялсамане гураш яц, царна ешаг, жоьжахати ца кхаьчча, и ду самое главное дерг. Сиха ма ло шу, вистхилийта шу, нах. Уьш жоьжахатех кхерар бахьана долуш, просто нохчичун товш хӀума дацара оццул кхерар. Бехк ца билла, тхан минотан гайта магийша ладугӀуш хьавогӀуш, как раз по теме гойтур яра аса шуна. Ай, тӀаккха вайга болх гуллуг бу, цхьа а шеко а йоцуш. Тхо нохчий ду, тхуна юкъахь я арабизаци ма е, тхох Ӏарбо дан ма гӀерта, тхо догӀа дан ма гӀерта, тхо талха дан ма гӀерта бохуш, хьал гӀазкхаша вайн деш дерг гуш доцуш, дине кхойкхуш, Делан лай хила гӀерташ болу бусурба нехан сий тӀе кхийдара, иза цхьаммо цхьанхьа дуьйцуш дац. Масала боху вай. Вай русифицировать дар хӀу Ӏарбой бехке бу, масала боху вай. Я вай вестернизировать дар Ӏарбой бехке бу. Вай национализм пастдина, вай тахана вайн юкъахь латтош долу зулам Ӏарбой бехке бу. Вайн юкъахь атеисташ развестись дар вай хӀу Ӏарбой бехке бу. Вай доьзалаш тахана нохчийн мотт ца хаар Ӏарбой бехке бу. Вай тахана шариӀатан тӀе ца товжар, вай шариӀатан дуьхьал болх бар хӀу Ӏарбой бехке бу. Вайн гуш ма ду яра, субханалла, цхьа жимма шен коьрта чохь опилка йолуш волу сагана кхета дезаш, ха дезаш хӀуманаш ма ду ерш. Вайн дуьхьал целенаправленно хьабеш болх бу, ислам дин дуьхьал дуй. На всех уровнях, на всех этажах дуй. Атеисташ хьабеш бац, националисташ хьабеш бац, я чохь, я арахь. Демократаш хьабеш бац, прорусский настроенный берш хьабеш бац, тахана гуш ма ду вайн дехьа, сехьа, чата чохь вежарш чукхуьссуш, хечиш йоьхна, турсиш йоьхна, мини-юбкиш йоьхна, тахана мечканаш, тахана маьждигаш чохь царна примерно гастрольш еш лелаш вай чохь дерг гуш ма дуй вайн. Суфисташ вай хьабеш бац, ни дома, ни на улице дуй. Вай ша болу тӀом а Къуръан-суннатан, шариатский политика дӀакхайкхо. Вай ша болу тӀом цу тӀе берзина бу. Субхан. Абу Хьамз, хьо а вари, да, чохь ладугӀуш ма вуй. Дела реза хила, Аллах реза хила, вон Мустафа, доккха дуьхьа деш дерг. Абу Хьамз, хьо а вари, да, ю атеист. Хетий? Хьо ю атеист. Халиф, вистхир вара со, эс хьокъехь лаьцна дац иштта. деза кхетар ду аьлла а хета суна. И цхьа и бусулба, и нах беха а бийр ма бацара, дешар ма дацара, Далла кхоьллина а бу уьш, и Делах тешара, юха ас повторяться до, нохчашкахь санна гина а дац иза, я хилла а дац иза. Цара шайн хӀума навязывать деш, вай хьенан керта дахана вешан нохчалла эцна. Хьенан керта а дахана вешан адамалла навязывать йина вай. И адамалла мел йолу меттехь кхетам болуш ду хууш, Делера хьан дуй хууш, и кега а ца бойтуш, ахь эцу накъостал ма-дийццара баьхьбаьллина волу, хьоьга боху хьуна иза, дац. Оха къаьстамаш ца бина хьуна хӀуманна тӀехь, шу ду и къаьстамаш беш дерш. Суфиш буьйцуш, вуьш буьйцуш, уьш Дала кхоьллина бац уьш? А? Шу АллахӀо кхоьллина бац уьш, баций? Ну, тхан Дело кхоьллина бу уьш шабеш. Оха цаьрца массаьрца бина ларам. Тхан вара дас бина. И Дала, эцу АллахӀо, шу АллахӀо кхоьллина ю боху и жижигӀат, и ялсамани. Эцу жижигӀатий ларам беш ду хьуна тхо. Эцу иблис далахь, шайтӀа далахь дац, тхан вара дас и Дала кхоьллина ду хууш а дац, ларам бина хьуна эцу хӀуманна. Юкъаметтиг латтийна оха. А цаьрца а латтийна, вукхаьрца а латтийна. Бакъ ду, и адамалла йоцург дац, шуна а я цхьанне дена а хӀокху дуьнен чохь дац, кхин гина хӀума а дац тахана. Олу демократи бай, демократи хӀокху дуьнен чохь хилла а бац, царах хьаоьцуш пример а, тахана шайн конституциш язъеш бу шуна и ша йолу Европа, и мел йолу меттехь а, дӀо римлянаш язйина шуна, и дӀо Египетера фараонаш буй, цара хьаэцна ду шуна вайгара тезеташ. Кадам вахар а, тезет хилар а, и терза озар а, кхидерг, кхидерг, дуккха хӀумаш карор ду шуна. И тхуна и пихать ца деш, и шаьш тӀелаьцна долу хӀума чекхдаккха нах делира шу, борша делира шу. Тхо, оха, тхайн нохчийн хӀума, оха къаьстамаш ца бо, оха тӀе а лаьцнера иза. Оха тхо эс тӀехь чекх а девллера, оха гайта а гайтинера, хӀокху дуьненна а тхаьш адамаш дуй, оха къаьстамаш ца бой. Тхо лайш доций гайтинера оха. Я Делан лайш дац тхо, шу ю ша еш а дац, эцу АллахӀан лайш ю шу. Эцу тхан Делийш, тхан Делийна гӀорта волуш оьшу, тхо нохчий гуттара а цуьнан гӀорта волуш хилла ю. Арме дахчий нийсо лелош, шабашке дахчий нийсо лелош, Сибрех дахчий нийсо лелош, тхо ду и, лайш доцуш, хӀокху дуьнен чохь Ӏа а даха а лууш. И маьршо Ӏожалла бохуш дац, тӀемаш бинарш тхо ду, шу дац. И шайн хӀума тӀелаьцна далахь дац, борша а хилий, дӀа а ца тоьттуш, хьа а ца тоьттуш, цхьа нех хилий, чекхмукъане йовла. Шу и АллахӀ шуна тӀехӀоьттина валахьарий, эцу АллахӀ бохург деш шу лелаш далахьарий, шуна юьхькӀам хир бара, шуна цхьана а меттехь бац юьхькӀам. ДӀо Европехь трамвай тӀехь боьлхучу хенахь тӀе шеташ етта шуна. Шу Дала, шу АллахӀо хӀунда йоьттийта царна, а? Зудабераш тӀе шеташ хӀунда йоьттийта? Шу нах доцун. Шуна мел йолу метте девлча дац, цхьана а меттехь юьхькӀам хуьлуш бац шуна. И хуьлуш боццушехь, Ӏаьрбоша дина бохуш дац, оха Ӏаьрбоша дина ца боху. Оха и дин эцна ара а евлла дац, тхоьгара тхан нохчалла дӀаяккха гӀерташ йолу хӀумаш юй, цаьрга боху оха, шу нах дац. Шу тхан Дело кхуллийла а дац. Шу цхьана АллахӀо кхоьллина, и АллахӀ тхуна мила ву а ца хаьа. И АллахӀ бакъ воций, ас шаьш хьагойтуш а ду. И хӀокху дуьненан маслаӀат дезаш воций, ас шаьш хьагойтуш ду. Тхан нохчийн хӀума а ца дуьйцуш, тхан нохчийн хӀуманна тӀе а ца гӀерташ дац, шаьш хьалаьцна болу некъе тӀехь чекхдовла нах хилахьара шу. Оха шоьга эр ду шуна дац, и тхан Дела а реза хилийла шуна, шайн хӀуманна тӀехь шу чекхдовлуш хилча. Шу довлуш-м дац, шу къестамаш беш лелаш ду хӀара дуьне мел ду, мел йолу меттехь, шайх таг ца вош шийташ, и Далла, и тхайн адамалла лелош хилча, тхох а ма беш уьш. Баша а ма беш уьш тахана, Бакъ ду, шу санна йолу хӀумаш нохчийн мотт буьйцуш дац, юха тӀаккха олуш дац нохчий ду тхо, нохчий, цхьа кхафурш дуьйцу аша, цхьа Ӏаьрбойн дешнаш дуьйцу, суна ца девзаш долу дешнаш, воккха стаг ву-кх со, дац, 60 шо долуш стаг ву со, дац. Ну, аша дуьйцуш долу хӀумаш дуй, уьш сан нохчийца догӀуш доций хаьа суна, сан нохчаллехь дац, хилла доций хаьа суна. Иза Дала кхоьллина долу хӀума дац, оха шадерг ларам бина бу шуна. Аша шайн АллахӀа кхоьллина долу хӀума юьхькӀам болуш хьагайтахьара аша. Тхо даккхийдийр дара эцу хӀумах. Оха дика ду эр дара шуна. Баркалла шуна ладогӀарна. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Вистхила ма гай оха. Ас цхьаъ эр дара, Халиф бохуш верг. Халиф, прошмандовка хьо ю хьуна? Хьан да хьо ю, хьан да хьо ю прошмандовка. Хьо отала ю, кхиъна, хьо таг яц, хьо жоп дала таг яц, хьо нохчашна юкъахь йистхила таг яц хьо. Это прошмандовка цара ваьхна ву эр. Хьайн Дела вийца ца ваьхьа хьо, хьайн дин дийца ца ваьхьа хьо, чохь хьоьга вахархо шен кхетам дӀабийцар, хьо и хьайн кхетам базбина охьабиллина болшехь, и хьан бийца ца ваьхьа хьо. Хьо прошмандовка ю, хьо бусалба ю бохуш, бусалба нах баккъалла цунах тешаш, хьеха а беш, царна юкъахь пад ойла а касийта деш, йолийна йолуш. Прошмандовка ю хьо, кхетий? Хьо тхо нохчий Ӏеха а беш лелаш ю. Нохчий ша тешачун даггах тешаш хуьлу хӀуманах. Хьо яц цхьанна хӀуманах теша, я бусалба яц хьо, я Делах тешаш вац хьо, я цхьанна хӀуманах теша. Хьо иштта питанаш деш йолийна. Иза суфизм яц цара юьйцуш йолу, оцу вайн нохчаша хьан тӀелаьцна йолу. Иза шайн цара хьан тӀелоцуш, шайн пхи ламаз деш, шайн марха кхобуш, шайн ницкъ кхаьчча хьажий цӀа бохуш, шайн и дичахьана дӀадаьлла ду шуна, кхидӀа дерг шайн дерг Ӏадат ду шуна аьлла, хьажа устаз волуш. Иштта принять йина цара 300 лет. Нормально, нохчий. И лело реза вара-кх со. И лело реза вара-кх со. Ӏама йина, нохчий цӀийне Ӏама йина 300 лет. И бусалба дин дуй, и бусалба дин. Вай кхоьллина Дела вара, бакъ волу Дела вара. Ас и бусалба дин суна новкъа дацара, со и лело реза вара. Ай, ма ду полностью всё время. А хӀинца хезар йо, хьокхул хьал чу кхаьчна, Абу Хьамза, суфисташ хӀунда ца буьйцу вай? Боху, хьажа. Суфисташ хӀунда ца буьйцу? Вай цу суфисташ чу хьалакхиъна ма ю и прошмандовка. Суфисташ дукха результат йина шайн вайн нохчийн тӀехь, Нохчийчохь. Шайн хаза нормально дика Ӏаш бара уьш, хӀинца цхьа 30 лет даьлча тӀаьхьа, уьш ма хьабаьхкича, цара уьш полностью, короче, дац, иза а бина царах. Забраковать бина, короче. Тхайниг нийсаниг ду, шучниг нийсаниг дала хӀара иштта тӀелоцуш дуй хьан аьлла, а вопрос моделлехь, всё, дӀайолуш ю, тупик чу загнаться деш ду цу. Лучше и дӀа а даьккхина, шайн важа и санна долчохь, ха-ха, ахь санна ответ луш, ца мега бохуш, тхуна мегина дац хӀинццалц бохуш, иштта дӀахилла. ХӀокхул хьадеана хилча, кхин дальше дӀадаха мегаш дацара те 300 лет хьадеана. ХӀинца хӀунда кегош ду, хӀунда хуьйцуш ду и хӀума, хӀунда оьшуш дара вайна? Вообще, хӀара хьожа хӀунда яьлла вообще, хийцадала дела аьлла юха? Им хац суна, цхьа ши дош эр дара аса, юкъара далла, и накъост вац, дӀавахана СД бо. Цуьнга. Тахана хӀокхара, Халиф, хӀокхара нохчий хӀун яа дина бусулба бохуш, цхьа къамелаш ду хӀокхара деш. Нохчий хьалха деналца бевзина хӀокху дуьненна, хӀара хӀума ша вай а хӀокху дуьненна довзийтинарш, и къонахой бу, къонахий хӀумаш тӀехь. ХӀокхара до цхьа доьшуш волу учителийн корта боккхуш, цхьана нахана юкъа машен тухуш, иштта бовзуьйтуш бу хӀинца нохчий, дац, цӀе хьакхарна мегаш ду. Шайга дӀаделла долу вопрос дац? ХӀаъ я хӀан-хӀа, нохчашна юкъахь и гӀиллакхаш хаза дуй я дац аьлча, оцунна хӀаъ я хӀан-хӀа ала денал доцуш йолу хӀумаш яц, хӀокху чу хьаэхкина, цхьа хабарш а дуьйцуш. Дац и хӀумаш. Дортахь дац, дика ду и нахана гуш ша и хӀума. Хьо чохь баркалла шуна, дог эца ву шуна со. Бехк ма биллиш соьга цхьа баьлла. Маршалла ду шуьга, массаьрга, Халиф, хьоьга. Хорошо. Дала везийла. Цхьа хӀума эр дара ас, и вахархочунга вопрос дала волавелча, и ответ ца луш, юх-юха эцу вахархога юханехь цуьнга жоьпаш, вопросаш луш ду, я так понял, эцу шега диллина долу, хаьттина долу жоьпана цо жоп лур доций хаьара суна. И ответить дагахь вацар, и вокруг да около крутить деш дуй, и жоп ца луш, хьийзош дара цо. Хьо Адамас конкретно эцу тӀе валийча, даже эцунна жоп ца дала дуй, хӀу дийци цо. Делахь, это иштта адаме муха вистхила возможность ма яц, дӀалаьллачунна жоп ца ло цо. Цигахь мо ду, плюс 50 лет, плюс 50 цара ответить деш ду он чётко, короче, къамел дац, нийса дац. От минус уже 50 тел, минус деш бац, 40, 30, 25. Цигахь уже полностью, вообще отрицать, чуть больше. Тхо кегий долчу хенахь, деши олу далага. Вот. Тхо кегий долчу хенахь, кхахьпа алар къистачунах. Вот, ас боху хьоьга, шула поколение жёстко олуш ду, церан утверждённый понятие ю, чёткий ю, кхузахь болуш сомненешкахь бу цаьргахь, делахь цо нийса ма боху, ну, кхузахь суна сийна шашлык хир ма ю сох бохуш, и момент ю цигахь даг чохь, и всё, они не могут там, ну, цхьа харжам ца балу цигахь цаьрга. Личное мнение боху, личное мнение боху, да, цари вообще. Цхьаъ да цари имам ву личное мнение. Аллах цари имам ву, имам Аллах бе ладугӀуш бац, цо аьллачуьнга бе лелош бац. Я боху, дӀадаьлла цуьрчуьра. Бац цари чохь, я боху. Ларамс, просто и процесс ша дӀайолуш ша, иштта нохчийн гӀиллакх царний, вай кхетам царний йогӀуш йолаелла яц и. Шен накъост шу кхаьчча, бер Дала а дина, юха иш шу кхаьчча. ХӀунда аьлча никахь а дина, иштта дӀадоладелла хӀума ду и, цхьанна а агӀор вай кхетамца догӀуш дац. ТӀаккха и догӀуш ца хилча, и догӀуш дац аьлла, и признать дича, значит, вайгахь долуш долу гӀиллакх доцуш хилла ву и пайхамар. ТӀаккха АллахӀана ца хиъна гӀиллакх хӀун бохург ду? ТӀаккха цунна ца хиъна, а нохчашна хиъна. Йоккха проблема ю цигахь. Цундела иштта признать ца дало цаьрга, тӀе ца лацало цаьрга и хӀума. ХӀунда аьлча харцой, бакъой къасто еза хьан. ТӀаккха и харцой, бакъой къастош хилча, хьоьга гураш бац, уьш боцуш вуьсур ву. Йоккха проблема ю цигахь. Срочно ялсамане яккха езаш ма бу уьш гураш йолчу бахана, немедленно. И царна и даже веллачул тӀаьхьа, и царна и хир йоций, вайна хаа ма хаьа, и там Ӏаьрбо туьрнах теша уьш. Там ничего не будет, и гуреш хир яц царна. Царна шен нохчалца царний дуй, дӀавахча цунна, возможно, дуй, цхьа йохк-ам болуш дуй, хӀо дуьнен чуьра тӀаьхьа, шел тӀаьхьа дуй, доьзална цхьа цӀе юьтуш дӀавалар хир ду цунна. И Ӏаьрбой хӀуманна тӀаьхьа а хӀоьттина, хӀорш дӀабоьдуш бу ялсамане, жоьжахати кхера а кхоьруш, трусливо дац, хӀорш дӀабахарх чекхдолуш ма дац и цигахь. ХӀорш ца хаьа суна, нохчо ву бохург, эцу хӀуманех муха кхеравелла. Доккха хӀума ду кху кхайра. Хезар, вайлира. Абу Хьамзас ма-аллара, церан коьрта чохь цхьа жимма опилкаш елахьара дуй, тӀаккха кхетар бара уьш. Хаза шуна цхьа хӀума ала тӀаккха, шу баккхийнаш бац, ша берриш жужаш дӀабоьхкина, жоьжахати дӀабоьхкина, шаьш гураш дӀабахана бу нах бу иза. Уже баккхийчара жоп ду, мегаш дац цара. Церан ответ дац, ну, шу жоьжахатехь бу уже, кхета, вам уже там доехать осталось. Иш ялсаманехь бу, иштта понятие цигахь уже. Аса, хьажа, хьажал, кхузахь хьан дайш, вай дайш, вай общий, вай дайш, вай гӀалгӀай, нохчий, ши къам хуьлу кхунах хуьлуш, вай шиннан къома эр ду ас, цхьа къам эр ду ас, вай нехан эр ду ас. Вай массо а дӀа полностью жоьжахати бохург. Кхарна хӀун проблема хета? Пайхамаро хьан да-нана мичахь даьлла, жани ваду аьлла. Всё. Это, та шен да-нана жоьжахати дохчу, та чот хеташ волчу пайхамар лаьцна волчу, со тӀехь хуьлуш базар яц, со дай, шу лаьбан жоьжахати бохучу, цхьа кхин кхетам Делан царна хилла аьлла. Цара Аллахьан къурд ца аьлла, гӀункар ца хӀиттина аьлла, уьш кхетий? Цу цхьа усташ кхайкхина аьлла. Со царна жоьжахати 100% дӀавуьйш, уьш бехкаш бу, да, суна мегаш бу уьш. Да, хьо красавчик. Халиф, хьажал, цхьа вопрос ду, хьуна хаьа, зударий жоьжахати, вообще, жоьжахати муха описать йина вообще зударниг. Ну, вайна Ӏарбарниг муха ю хаьа вообще. Аллах, кӀордеш, аса кхеда ца кхеда, зударий дукха беш, зударий хир бу аьлла хьо. Ас и ца бах, вай наной буй, церан отдельно хуьлуш ма ю, и походу боршшина отдельно хуьлуш ма ю, и ялсамани. Ас муха хир ю, описано ю, шун цхьанна хай, бах, вопрос дара конкретно. Отдельно яц цунна, дукха беш зударий хир бу аьлла ду, топливо для ада аьлла хир бу аьлла зударий бац уьш. Отдельно шайн цхьа комнат чуьш, иштта яц цунна. Ну, церан хир ма бац, цига чохь цхьа кхин, цхьа инзаре чӀогӀа, короче, борш нах цаьрца йина, как я понимаю, правильно? Иштта дуй, муха дуй? Хорошо, саг дехьа ваьккхи вай, иза дӀавеллина гуьйраш 70 йоӀ яла дӀавеллина. Цуьнан зуда мича йоьдуш ю бах аса вопрос. Ты хаьаш цхьа вуйш? Ялсаман агӀор ву я жоьжахати юьйцу ахь? Ца юьйцу, ялсаман юьйцу, ялсаман хьан зуда хьой делча, хьан зуда ялсаманехь ю, хьо а ялсаманехь ву. Ну, шу разный метта, хьо гуришца ма ву, иза кхичарца ю. И цуьнца кхин нах-м хир бац техь бохуш, хьоьга хеташ ву, цхьа хӀума описать йина юй, и хаьаш муха хир ю. Муха хир ю, хаьа? Муха хир ю, хаьа хьуна, иза примерно, хьан зуда ю-кх, зуда йоӀ велча, цуьнца ялсаманехь хила планаш йолуш ву, зудчул хьалха велла хьо, тӀаккха важа, хьан зуда хьан вешо дӀайиггехь шена, кхечуьнга маре яхна-кх и зуда. Хьо дӀавахана ялсаманехь ву, хьан зуда кхечуьнгахь марехь ю. И, короче, цуьнан последний хилла волу майра вац, цуьнца, короче, и ялсаманехь хир ю, хьо хир ву, хьоьца хир яц-кх и. Иштта описано ю. Хьо отдельно гуришца хир ву, я понял. Интересно, он должен иза. Дика жо ответ дара, баркалла, Дела реза хуьлда. Кхин цхьа момент ю хьуна цигахь, гуриш вай, божаршна гуриш хир бу боху царна, гурьянаш хир бу боху, кӀентий хир бу боху царна. Ма тайм Ша деш ялсамани буьйцу цхьа, вай вари дай, цхьа жоьжахати ву, вай нохчи ша беш ялсамани чу доьдуш ду-кх, дӀакхойкхуча вай. ЛадогӀалаш цу гӀуллакхе. Хьуна езахь, ца езахь, 70 дог, хӀунда аьлча обещанный, Аллахо обещать дина, тӀе ца лаца, йиш ма яц и, оьгӀазвахана да, хьанна. Короче, 70 дог жиро ю хьуна, езахь, ца езахь, цхьатера черноокий, хӀун яздина, вообще со чохь муха дийна, баккхий нах бу уже после трёх дийца, урохар гӀурт, бузалла дина, буьйса хӀокху даьллачул тӀаьхьа дийца йиш ма яц и, нах дӀа а бийшийтина, бераш баккхийнарш дӀа а, шайн гӀелбен дӀатоьхча, аш вайна юкъахь ца дийца. 72, иза ю хьуна луш 1000 чобаллалц кӀант ву. Церан чоьш хӀун дан дуьйцуш ду суна, цара шуна шаьш хӀоттараш ду, хӀара хьан дохуш баьхкинчаьрга. Ас бохург, да-нана хьошалла муха дан деза хьо волчу? Барделлачу хьошалла доуьйтур ду хьан да-нана. Хьан зударий бац уьш. Это уже просто жирвай ма буй уьш, девственница боху иза а цу тӀехула. И хӀун дан суна уточнениеш, хӀун дан еш ю? И хӀун къамел ду? ХӀинца охьахиъна сайн дега-ненан йийца йиш йоцуш, ялсамане вола боху аш соьга? Хьо дика ду, дӀадогӀу-кх вай ша деш, и вай баккхийнарш, вай зуда, сайн ден да, цунна да, может, суна ша беш боху, мел беш галуур бу суна уьш. ДӀа хьошалгӀа кхайкхи, цаьрга дӀакхаьчча, цаьрга а иза сурт ду, со волччохь а иза сурт. Хьо мичахь а цхьа вовшахкхеташ, цхьа отдельно меттиг хир ю хьо, и тӀе чудогӀу йиш яц цигахь, со бен юьхьӀаьржо ма ю йоху. ТӀаккха кхидӀа ма-дарра хьан дийча вообще буьйху хӀума ду, ша вечно хӀун аьлла динарг ю, суна цхьа и. Муха эр ду и цхьа оьзда маттахь, Акбарахь, вечно, кхин цхьа хӀума ду-кх цигахь обещать дина цхьа хӀума. Шуна барделла, ана, Адам, оьзда хуьлу. Им дара аса-м до, со хӀун ала гӀерта, хьаша да, чу веъча хьо хьошалла волчу до, богӀам бац лаьтташ болу. И ма бу, и аьлла вечно. Шен эхал ма де, вообще, хӀун къамел ду? Аса муха йийца еза боху аса? И хӀун ялсамани? Халиф, хьажа, и, да, цхьа муха эр ду, и чӀогӀа тӀекхиа а цу хӀуманна дац иштта цхьа, муха эр ду, иза дукха хӀумаш хир ду, тӀаьхьа ца кхуьуш, велла дӀа а вер ву, дуьнен чу дукха хӀуманна тӀаьхьа а ца кхуьуш. ХӀинца вайна хаьа, те хӀума бай, те жӀаьла бай, котамо бай, хӀумма а еш яц. Яций? Яц. ТӀаккха те хӀума еш шайга. ТӀаккха и создатель хӀу, те ву и, я борш ву иза. ТӀаккха и цхьа хӀу определённо шен цхьа значение йолуш ву и, муха, со, и санна ша деш, И саннаш те, борши къастийна хир ду и, те, борши, и ма тамашийна хӀума ду иза, дац? И цхьа логика хила ца еза эцу хӀуманна тӀехь, цхьа логика хила ма еза иза. ТӀаккха и ненан агӀо, мелла а гуттара а вай нохчий ненан агӀо оьзда ду-кх вай хӀума. Цхьа ненан агӀо оьзда ду-кх вай, нана, как создатель всего, хӀинца, Ана бохуш долу космос ю вай иза, тӀаккха и нана ю-кх вай цигахь хьахийна, и ненца связанный ду вай нохчий хӀума. ХӀинца тӀаккха и цхьа, цара хьадийцарехь, и Алла, хӀун и шен, те я борш, и цхьа агӀо йолуш ву-кх, и как это может быть, и он создал те, борша создавать деш берш бац хӀинца. Хьажал, те хӀума, вай те хӀума кхуллуш ду. ДӀо котамо нӀаьно еш ма яц и, нӀаьно деш ма дац и. ЖӀало, иштта, те жӀало деш ма ду, важа те хӀума кхуллуш ма ду, даже дитташ ма хуьлу те, борша. ТӀаккха и цуьнан объяснение цхьана агӀо церан хирг хир ю иза, тӀаккха хӀинца со тӀаьхьа ца кхоьхьуьйту дела бара аса, амма соьга хаьттича цхьа пол йоцуш ву и, вай Дела, соьга хаьттича бара аса, да. Хьо чекхваьлча хаийталахь, вахархо. ТӀаккха и цхьа сайна иштта цхьа интересно дара суна, сай цхьа хӀуманна ойла йо аса, Дала, логика ма яц эцу хӀуманна тӀехь олий дац, юха дац, церан хӀуманна тӀехь кхин а лаар, тӀаккха вукхеран хӀуманна тӀехь кхин а лаар-кх и, я довза лаар-кх и. ТӀаккха и цхьа логика ца хилча дац, цхьа нийса а ца хета-кх и хӀума, цхьа логичный хилча дац, Дала, хӀара иштта, цундела ду-кх хӀара иштта аьлла дац. А уже гой хьуна, цкъа Ӏарбоша и уже къаьстамаш бу цара беш берг дац, борши, те бохуш дац, къаьстамаш бу ша берг беш берг дац иза. И саннаш, хӀу борша, те хир ду и саннаш? Как это у них получается так? ТӀаккха и создатель иштта ву и, борша, те. Иштта ойла яра-кх сан, муха ду те и хӀума дац, тӀаьхьа кхин а лаар-кх, хӀокху хене ваьлча. Халиф. Цунна ответ карадийр дац, бесполезно дон. Халиф. Сабар де, Халиф, хьо ялсамани туда-сюда хьахийна, эцнах лаьцна поправка. Не поправка, просто я хочу сказать то, что я думаю. В общем, короче, ялсамани не предусмотрено. Я бехке, я всё это отключается сразу. Как только ты заходишь в рай, я бехк ша долу хӀума дуй, дӀадолу хьоьгара. Оно там отключается, там не работает, Wi-Fi нету, короче, грубо говоря. Иштта положение ю цигахь, цундела сте, боьрши, там, къаьста ца беш, хьалуш боху. АтӀа, Степан, ялсамане кхача оьшуш дац, хӀара веанчо эхь дӀадаккха ваийтина, эхь дӀадоккхуш ваийтина ма ву хӀара ваийтинарг. Не, кхузахь на земле подготовка идёт, а потом уже, когда курс молодого бойца прошёл, и уже там уже подготовка. Шен кӀант зуда, шен кӀант зуда. И кӀант вообще первый усыновить, ну, нахана юкъахь дуй беана, Аллахьа, то есть дуй бу аса сан кӀант ву шен цӀарах цӀе а тоьхна. Цо, цунна шен ден, шен йоӀ аьлла, юха нес юха цхьа хьанна аьлча, дӀа а йогӀуьйтий, шен кӀант хилла, шен ден йиша йоӀ хьа а яьлла, юха сразу ша хӀунда дина. Шу эхь, ас ца дина, Аллахьа эхь дӀадоккхуш. Шен кӀант хилла зуда шуна яле мега хоуьйтуш, ялийтина оха хьоьга ала, Мухьаммад боху Аллахьа. Представь, деш нохчашна хьара къамел муха дийр ду? Къамел дац. Хали, Степан, ахьа аьллачунна цхьа Закир Найко аьлларг алий ас хьоьга. Алал. Цхьа зудчо ба, короче, ладно, шуна-м, короче, шайн 70 гурий царна Ӏарбар шу, дика ду шуна ба. А тхо ма буй боху, тхуна хӀун хир ю бах цо. Цо бах, ха, шуна хир ю-кх типа так гурий, только мужского пола. Представь, да, я муха хуьлуш ду тӀаккха. И нормально ду-кх тӀаккха. А то я тоже за них переживал. Не, нормально, нормально. Да, дара цигахь вайн наной бац хац. Вайн нано ма бу цигахь, веш, цо буьйцуш берш. Стол хьал аьлларг ца хезара, я бехк дӀадолу, уже нету у тебя этого. Перезагрузка, и нету никакой национальности, ничего нету. Сам бехк дац, ты даже не знаешь, это всё скрывается полностью, memory, память, то бишь. И всё, ты вот, короче, получаешься лох. Понял, каждая личность индивидуальна и уже друг другу не знакомы, просто новые личности появляются. Да, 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 полностью. И там такого понятия не будет. ХӀара дан мегий, хӀара ца мегий, хӀара эхь ду. Нана боху, вообще хир а дац цигахь, полностью каждый сам за себя. Нет, нет, полностью исключено. Публичный доме ду-кх вай, дуй, публичный доме даха, цигахь ду-кх вай. Бехк ма билла, халифин, халиф цхьа эхь бехк аьлла цхьа элира-кх. Кхузахь Аллахо ша даздина даийтина Къуръан чохь дуьйцуш ду, 78-й сури чохь ялсаманехь муха хир ду. 31-й аят тӀера дӀаволавелла. Воистину, богобоязненных ожидает место спасения. 32-й аят. Райские сады и виноградники. 33-й. И полногрудые сверстницы, и про полногрудую сверстницу, бехк ма биллаш баккхий нах. И полногрудые сверстницы, тафсир ду Ибн Касири, черноокие, полногрудые райские гури, сказал Ибн Аббас, Муджахид и другие. Полногрудые киаваб, значит, что их груди будут круглыми. То есть их груди будут полностью округлыми. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Потому что они будут девственницами, сверстницами, равными по возрасту, то есть их возраст одинаков, как предшествовало их описание в суре Аль-Ваки. Велесу. ХӀинца охьахиъна иштта, и чохь доьзалиг, дега-нега иштта. Муха йийца? Аят. Аят. ХӀинца хьан да вац, примерно, да, де ваша иштта, деша ма доьший, хууш ма во, кхеташ ма во, ша тӀаьхьа ца кхуьу иштта. Дийцан шена ялсаманехь муха ду аьлча, ша дӀадийца цуьнга, дӀадийца дезаш. Цигахь муха хир ду аьлла со хаьттича. Хьо хьарам, хьарам, цигахь йолу ялсаманехь йийцина йолу. Ай, дарай, цу борш саган ду и, именно зударшах лаьцна мичахь ду, да, дуй цигахь, бо аса хаьа, именно аят дуй цигахь, хьадис ду цигахь зударшах лаьцна. ХӀумма дуй? Дац хьуна, дац хьуна, Закир Найко пуьчаш йотту хьуна цунна. Боху, пуьчаш боху. Закир Найко дӀа эккхина кху зудчун, цуьнан просто чисто. Понятно. Цхьа гури янча, цхьа хӀума цхьа а яц хьуна язйина. Дуьне горга ду аьлларг Закир Найк ву шуна первый, Аллахе аяташ дуьйцу тӀе харцо кхоьллина. Пришман доху ду шуна Закир Найк. ЧӀеран букъ тӀехь ду шуна дуьне. Аллахо охьадиллина. ЧӀеран бу нун аьлла цӀе ю шуна цу чӀеран. Эда Закир Найк дуьхьа аьлла. Вообще Ӏарбошна дош хӀун ду ца хаьа шуна. Тысячи шуна. Ты хӀунда собрал тысячных, хӀунда поставил всех на место. Ну, поставить на место, уж любой ма вала, что дин тӀехь соьцучарна. Но что тӀехь ца соцучарна поставить на место бийр бу, хӀара туьйр дуй ма хаьа хьан. ХӀара туьйр ду аьлларг вен веза боху хьан. Ничего себе, шуна хьан бакъо елла. Шу муьлш ду? И хӀун къамел ю, вен везий, дӀаваккха везий. Собар де, шайн хӀума къобал де боху. Кел новость хезира суна, дӀаалийтийша дицдалле. Саудовский Аравия хьалалний виски дина боху мегаш ду аьлла. Виски дац хьалалний? Аллаху акбар, Аллаху акбар. Молодой, хьаж больше людей будет ходить. Да, иштта иджмаъ яц цигара, цара иштта решение йина боху, шариатский хьукам вывести дина, короче, хьалалний виски ду. Хьалалний ду, только иштта дукха а ца молуш, цхьа слегка мелча. Через Amazon заказ. Къуръан чохь цхьа а хьахийна дац, виски мала мегаш дац. Вино ду цигахь хьехийна, но виски хьахийна дац. Мала ца мегаш ду. Всё, что не запрещено, дозволено. Да, через Amazon заказ вариант ю, халяльный виски, мер дара къаси. Дер юх. ДӀадайтар ду цара. Эй, цигахь деш цхьа виски ду, шаьш ца, они выпустили, хьалал виски, они выпустили какой-то бренд виски, ваха дехбила. Цара шаьш выпустить дина юкъадаьккхина виски ду хьалалний. И мала мегаш ду, бисмиллах. Так, хӀинца очередной раз ю, получается так, церан бизнес процветать деш ю, юй, хӀинца Селхана ду иза, туькан чу ваханчу хенахь, хьоьжуш и до, и напиткаш яц, хӀара вуй уьш, энергетикаш. Цу чохь мачете олуш ду-кх. Тхо лахахь бухахь яздина ду-кх. Хьалал аьлла дац. Хьайх, ничего себе. ТӀаккха хӀинца виски даьккхи хӀокхара, тоже хьалал аьлла. И плотно, и бизнес, дика, американчикара хьаэцна хир ду цара, и бизнес муха ян еза, хӀун дан деза, скорее всего, цара Ӏамош хир бу. Замзам хи туху цара цӀе, замзам хи. Цундела ду и хьалал. Замзам хи тӀехь даш дуй. ТӀаккха иза плотно дӀакхоьхьуьлла ду-кх вай, дуй? Вешан заказ еш дац, там, хьалал виски, дарарам бохуш, отмазка а тухуш веш дац, миччанхьа дехьа-сехьа дац. Даже гаишник ван сацийчи, ас меллаг хьалал виски ду бохуш, хьийр ду-кх вай. Иштта дӀадодехь, цара хьанал ду ар ду скоро. Не, если иджмаъ решить динехь, хьалал ма дуй, бисмиллах ма дуй, бисмиллах хьай. Тас аьлла хьайн цхьа 50 грамм хьаоьттина, бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀокху цунах сгинь вся нечистая, останется чистый спирт, аьлла, тӀап аьлла, хьайн стопка дӀатоьхчарна волу хьо. Страна-производитель милиция миланиг хаьа церан. Саудовский Аравия ю, Саудовский Аравия, цара деш ду. Швеция поставка вариант ю хаттан цаьрга. Тара хила валле, со ваша. Ну, это, Томпсон полностью, полностью, цунна хьалха иштта хӀума. Цига Швеция шарика. Производитель по-любому кафир хир ма ву цара, цара мичахь корта производить дан. ХӀинца собар деш, хӀинца дика, бусулба нахана дика отмазка ма ю иза со всех сторон дац, даже чохь йолчун хьалха, ас меллаг хьалал виски ма дара бохуш дац. Дика отмазка яц и. ТӀаккха и спиртной дезаш верг, цу тӀе гӀерташ верг а дац, царна законно отмазка ю-кх и, даже гаишникашна хьалха, там, ой, ДПСникаш бала, бала, миччанхьа отмазка ю иза со всех сторон то. ТӀаккха и оспорить дан муха дан йиш хир ю и хӀинца, ага, Швеция ю, Швеция нельзя, короче, спиртной мела за рулём ехать дан. А чо, хьалал ду бохуш, оспорить дан йиш йолуш хир дуй, узаконенный хир ду-кх и, дуй, да? Аравия, молодец. Тера хӀун ю ара, ша верриг 99% ала мегаш ду кхунна, Кавказ гонахь мел йолу, вайн Нохчийчу гонахь мел йолу республикашкахь ша верриг ву малуш, узуш ву, малуш ву, цхьа хьалал-малал бохуш лелаш бац. ХӀинца выходит такое, цхьа муха дер ду иза, ага, тхо тхайн гӀовш кхетта дац, тхайн пет йоккхуш хьайна дац, оха гуттара дарбан волу малар дац, дарбан волу дац. Тхуна нормально хетар, дарбан мала мегаш ду бохуш дац иштта. ТӀаккха хӀинца бисмилла доккхуш хир ду-кх и цхьа, по-другому хир ду-кх и цхьа. Хиа ву хир юх цуьнан иза. Суннаш кхочушдийр ду-кх аша вахархо. Изначально мегаш хила ма дуй, цул тӀаьхьа запретить дина цара. Цундела хӀинца дуьйна точно олуш, Аллахь дуьхьа, Аллахь, вахархо. Уьш къамел деш ю кхетарна, Делан къинтӀера боллуш. Второй пророк вац, второй, Умар ибн Хаттаб, цунна ца дийзина малар, цо запретить дина боху. Иш мала боли, дуьхьал болуш хила цундела, короче, да, чу иза йогӀи, ца майрал йогӀи, цундела цунна тӀаккха цаьрца тигац ца дан, дӀадаккхар гӀоля дукъал. Умар бин Хаттабс малар дӀадаккхар доцург, хиджаб де, ну, тӀаьхьа ца ваьлла. Кочар волар ца ваьлла. ДӀадоькъу даьккхина ду, хӀора дийнахь. На буьйсан ночной охотник вара, буххо, Ӏаш шолгӀачу дийнахь, пайхамарга иза зударий буьйцуш. Ад амал дан, цо иштта юкъа даьккхина ду, хьайн лахара чу ваьлла, хьажа даьккхина ду. Хьадийш сборник, соьгахь мощный программа, аса тӀеяьккхина чӀогӀа дика. Аш дӀаязъеш, Полный хьахуттун, шадолу хьадис достоверный, Сахьихь Муслим, да, хороший бохуш. Вообще дийца йиш йоцуш, юкъахь да, да, официальный сайт ю. Ала чу, ала бисмиллахь, ала, дӀаеша. Ма хӀинца хьале выходит, хӀинца вай пророкаш бу. Первый, второй пророк ву аьлла бах иштта, иштта. ХӀинца хӀара хӀинца юкъаваьлларг, и муьлха пророк хир ву вай, муьлха стадехь воьдуш вара, Джамбетов вац иза, оцунна иштта, хӀара хир дуй, важа хир дуй, селхана юкъа а ваьлла, массара вийца а вуьйцуш. И муьлха цхьана пророкийн юкъе вазвийр волуш вуй и таг, и Джамбетов иштта? Вара, ойла вара, ойла аьлла дара цуьнан доьссинарг, и чуьра арадаьккхина цуьнан Къуръан деш уже. ТӀаккха и хӀун, цхьанхьа, короче, дац, и дӀавазвийр волуш вац, и пророк ву аьлла, иштта дӀавазвийр волуш вац, и оццул къахьоьгуш. ДӀавазвийр волуш ву, ахар ван. Закан-юьртахь дӀавазвийр ву. Палати чохь, да? Мусульманская умма. Закан-юьртахь цхьана палати, листок тӀехь дӀаяздина хуьлу цуьнан фамилия, цӀе, бехкам буьллуш. ДӀавазвеш хенахь, муха вазвийр ву цара? Воьлхуш волу пророк ву аьлла, вазвийр ву цара? Муха вазвийр ву? Интересно дара. Цхьа пример одержимости, цхьа психиатру дӀавазвийр ву, книжки дӀакхаьчна, дӀахаелаш. Неизлечимо больной аьлла дӀавазвийр ву. Короче, дӀадолу ма дийца бусалба дин, нохчалла, Ӏарбой гӀиллакхаший, иш Ӏадаташ дийца. ТӀаккха нах юхаза юха шун мостагӀалла лоцу шуьца. ХӀара дер ду, важа дер ду бохуш, боьхамаш дуьйцу тӀаккха. Цхьа мелла провокация. Да, просто провокация. Цхьа сначала Ӏадаташ дийцина. Кхета бинцул тӀаьхьа, короче, дийцур ду ош царна. Сначала сразу дӀагӀо, чу тӀош цхьа. Цхьа муха йина, цхьа ядерный бомба кхетча санна хуьлу саг. ДӀадолу со, короче, ламаз хьийзош ву со, ламаз дан вода тӀаккха хӀинца. Ӏедал аьтту бойла. Мегаш ду, Аллахо къобал ду. Вау, со хӀун ала дара, и велхар. Амин, я Аллах, Дела реза хила, брат. Массарна хила. ХӀо, варо, велхаш иштта хьо хьалакхуьучу хенахь, иштта боьлхаш гиний хьуна нохчийн тӀехь, гӀуллакх долуш, доцуш, нахана, дӀа хӀу-хӀу бохуш. И лартӀахь хӀума дарий вай дайшна, шен милла велча, шен ша болу полностью цхьана дийнахь шен ша болу доьзал белча а ма ца биланера вай дай. Халиф, нийса бу ахь. И суьрташ, дош, бехк ма билла, маршо деллера шуьга, нийсага. Даже хӀинца, хӀинца тӀемаш болуш хенахь, гина ду иза, дац. Шен виъ доьзалхо вац, виъ доьзалхо. Цхьа кийрахь вара хӀусамнана. И виъ доьзалхочух къехкира иза, цхьана дийнахь къаьстира иза, церан массо а уьш ша волу доьзал хӀаллаквира цуьнан. Сан шича а вара иза. Суна гам ца гира иза. Я селхана иштта дуккха доьзалш белларш, я дехьа доьзалш белларш. Ца боьлхуш-м хила хир бацара уьш. Дехьа бевлла, сехьа бевлла, ну, нахана юккъехь дац, гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина дац. ХӀинца айса, ас сайн накъошка а алар дац. Делахь самукхочур дацара уццул денал, ма денал долуш бу уьш алар ас дац. Уццул дац, цхьа денал долуш бара и нах дац, цхьа белхарий, изий, цхьа и хӀума дан а дацара церий, цхьа, муха эр ду иза, цхьа вообще живой вуй те хӀара олий хетара хьуна и дац, и таг вац, и хӀунда аьлча цхьа цуьнан дегӀа тӀехь долу, юьхь тӀехь долу хӀума дац, галдаьлла доцуш дац. ХӀара муха, муха ло те и дац, и цхьа олуш хӀума ду-кх вай дац, шена тӀаьхьахӀоттаделчий бен ца хаьа олий дац. ХӀинца сайна тӀаьхьахӀоттаделча сайга лалур дара аьлла ца хета суна, ну сайна Дала мел ницкъ лур бара а ца хаьа суна дац хӀуманна тӀехь. И шена тӀаьхьахӀоттаделча иштта Дала ницкъ лучух тера ду-кх и къонахалла йолчун, и къонахалла денал долчун лочух тера ду-кх и. И денал хӀума иштта чекхвала дац. Суна гина дац, кхин хьала дац, иштта и белхарш, и хӀуманаш. Вахархо, къинтӀера вала, ас ответ до хьан вопросан. Хьо санна болу а буьйцуш бу, и нах буй а буьйцуш бу, хьо яхьъя вуьйлуш волу. Цаьрца цӀийна яхьъя олий чекхволуш ма ву, и чисто кхета хьо. Иза хьажа, иза суна тӀедеача, иза боьрша чекхваьлла, хьо а цундела цуьнца цӀийна яхьъя олий, хьайн дерг лалой дӀа чекхволуш ву, цо до хьуна морально цо хьо поддерживать во хьо. То есть хьо санна волу стагана тӀе нисделча кхечунна, иза боьрша чекхвелли, кхин лайкха цо Аллаху акбар алий. Я ахьа локъ иштта хуьлуш ду-кх ас. КъинтӀера вала, иштта юкъара ваккхина ас вопрос. Цхьа ши дош аьлла теша, вежарий? Вала, да. И массо а хӀума кхеташ ву, шорта накъостий, шорта гергара нах дӀабаьлла Ӏаш ву. БӀаьргара хи дала, хи даьлча, тӀаьхьа хеташ, лаьтташ болчарна хьалха, и ма дахьара бохуш, и хӀун ду шуна аьлча, гӀарч аьлла оцу вай дегӀа чу тохкаделла, вай нохчийн дог ду и. Генара эзар шернашкахь дуьйна хьадогӀуш, хьадогӀуш ду и, вай генаш юккъехь ду и. И достам хетар, бӀаьргара хи далар, достам хетар. Иштта по жизни тӀом беш, тӀом беш, дилхина дер дуй вай аьлча, иштта хьалакхиъна къам ду вай, вежарий. Цундела хуьлу цхьаверг и бӀаьргара хи долуш хуьлу, гӀан-гӀанехь воьлхуш верг хуьлу, иза вообще пайда боцуш хӀума хета суна, но бӀаьргара хи долуш хуьлу, чӀогӀа уггар уллера да дӀаваьлча а, нана дӀаяьлча а ца хеташ, уггар накъост дӀаваьлча, бӀаьргара хи долуш хуьлу, и хи даьлча, и хи даьлла кхечарна магахьара бохуш. Иштта нохчий ду-кх вай. Кхин къам дан а дац иштта аьлла хета суна. Бехк ма биллаш. Тхан дин къоман вежарий, тхан дин къоман вежарий, ГӀаламехь карадахь. Хизир, микрофон дӀаяхьа, Хизир. Микрофон дӀаяхьа. Ма бакълуьйш хилла-кх. Нохчий. Тхан дин къоман вежарий, хӀокху дуьненан Ӏаламехь карадахь яьлла шо иблис, тобанна дуьхьал. Цхьа зама йогӀур ю-кх, иншааллахӀ, ма бакълуьйш хилла-кх. Нохчий къоман къонахий бохуш. И стиль плача, хазар, и стиль плача хьаэца бохуш ду хӀокху Ӏарбоша, постоянно боьлхуш. Ва, я АллахӀ, хьайн Къуръан даг дайта дара цаьрга. Дайта царна хьайн ницкъ. Хьо хӀун ю, я хьо вообще таг я, хьо хӀун Къуръан, хьо хӀун ю, хьайн тӀера хача хьалаца, хьо яьккхина Къуръан дите. Къуръан шайн дай бу. Царна тӀешахь защитить дийр ду, церан 500 миллионов бу, и миллиардами ахча ду, хьо дебил, тӀехь хача яц, хьайн яьккхина хьуна тӀера. Дебилаш еш ма яра йолу. Де ду, тӀехь дохку, шишниш ду, дац олу тӀе.